Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Maumoananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo Aiga malosi vaeane foi le fetalaiga i le laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo lava le soifua manuia lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie ae tatou toe muamua foi i aso faaopoopo o le tatou ola. Ia, a o lenei foi itula e mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le tatou mafutaga faifaipea. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu ua mafua ona mafai ona tatou mafuta faatasi i lenei taeao. Ia viia lava le Atua ua tatou feala mai i fanuga malu o le taeao fou. Ia e foi lava le viiga i le Atua. Malo le soifua Ainuu. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, po o le a lou finagalo, ia o le a tatou o sao loa i le tatou malu taeao pe afai ua uma ona tapena le malu taeao. Ia, ua uma ona tapena, toe pau lava le mea se i maua sina tamai. Ua iloa foi e fiafia foi tama ma tina pe a vaai mai e malosi atu le leo ma ua iloa foi e faapena lava uiga a alu atu foi le tagata e faalelelei atu foi lana savalivali atu e faale a pei o le tulaga foi lena le le agaga fiafia ma le agaga faafetai na e ta te mafaufau lava i lea taeao ma lea taeao i le malosi foi ma le le soifua ua foaina mai e le Atua, ia aemaise lava ia le agaga faaosofia Ainuu. Ia ou te talitonu ua tapenaga ia le Atua mo i tatou, ua maua foi lenei avanoa e tatou te fetufaai ai foi i luga o le Afioga Paia a le Atua, ia aemaise foi ia uso ma tuafafine ia Keriso e fiafia lava latou e faalogologo i se upu mai le Afioga Paia a le Atua, Ainuu. Atonu foi ia o le isi foi tagata ia tatou, pei e augata foi nale a. Ia atonu e faalogologo pea, faalogologo pea i le upu a le Alii, ia atonu e maua ai foi se isi faamalositino, aemaise lava le tu faaleagaga, o le foi na sau ai le le Alii o le lalolagi, ia a ua te i ua toe malosi ona sa faalogologo i le upu a le Alii. Pei o le taua lena, e faigata lava i le amataga, ae a faamasani ai lava, e ese le taua. O le mea la lea foi na le e taua ia te au, ia ona tapena mai foi se mafaufauga faaleagaga e ala i le faaosofiaga a le Atua, ia tatou te mafuta ai i lea taeao ma lea taeao. Ae pei o le tala atu lena. Ia, malo Toleafoa, tatou faapena ona fai. Ia, ae talitonu foi ia o lea o lo o faatalia foi ia nai tama ma tina matutua aemaise foi le tatou malu taeao, faamalositino, ia a o le i agai atu foi tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia ae manuia le malu taeao. Ia o le aso la nei o le aso 3, masina e 4, 2024. Ia, po o le aso 3 foi o le masina o Aperila i le 2024, ia o le a faamauina ai foi lenei foi malu faaleagaga, ia aua foi ia tatou uma lava, tama ma tina matutua, maua mai ia le mafutaga i lenei aso. Ia, ou te muamua pea ona ou toe faatalofa aloaia atu i le agaga o le Atua i lenei taeao, ia aemaise foi le soifua maua ma le lagi maina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau e maua mai ai se mafaufauga mo i tatou i lenei taeao ma le Afioga Paia i le Atua, le muamua Korinito, O lona mataupu muamua o le fuaiupu e 18 ma le 19 faamolemole Ainuu pe mafai ona e faaleoina. Auā o le mataupu i le satauro o le valea lea i e o malaia, a o le mana o le Atua ia te i tatou o lo o lo o faaolaina. Auā ua tusia, ou te faaumatia le poto o e popoto, ma ou faaleaogaina le atamai o e atamamai. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana upu i lenei taeao. O le upu lena a le Atua mo i tatou i lenei taeao mai Lana Afioga Paia. Ia, ae o le tatou faasoa e faapea, o se manatu aoao ma se aoao manogi foi mai le Afioga Paia a le Atua, tatou te fetufaai ai i le poto o le tagata, ia ma le poto a le Atua. Faamata e tutusa le maitau mai o le Atua i le tagata ma le maitau lava a le tagata ia ia i le tagata. Faamata e tutusa le maitau mai o le Atua po o le silasila mai le Atua i le tagata ma le maitau lava o le tagata ia i le isi uso a tagata. Manaia le fesili faatupu manatu. Ia, o lo o faamaioio mai ai le vaai a le Atua ma le vaai a le tagata. E sau ai lea o le fesili, pe tutusa? Ia, tatou te iloa uma lava e tofu lava le tagata ma lana tali. A o lena o lo o taoto ai se vaega taua e ao ona tatou tausisi ai ma tatou savavali ai. O se isi faauigaga, pe tutusa le faauigaina e le Atua o le tagata ma le faauigaina o le isi tagata o le isi tagata. O se mafaufauga lena e tatou te mafaufau loloto ai i lenei taeao. O le a se tali mai o le Afioga Paia a le Atua, a le a foi se tali a tamā ma tinā, aemaise foi uso ma tuafafine, i lena fesili. O le vaai ma le maitau a le tagata i lenei soifuaga e i ai vaega e gata mai ai le latou silafia ma le latou iloa atu o le vateatea. Pei lava e, pei so se mea lava e i ai lava le mea e te vaai atu e gata. I se talitonuga lena le tatou polokalame i lenei taeao, e i ai mea e gata ai le vaai a le tagata. A o le vaai ma le silasila a le Atua mai Lona Nofoalii i le lagi, e matuā malamalama e oo i le faavavau. Ioe. Ia, pei o se vaega lena e tau faaataata mai ai le tali o le tatou fesili. Ese lava le vaai a le tagata ia e po o fea mea te vaai alu atu lava gata. Te vaai vakeakea alu atu gata. A o le vaai la a le Atua mai Lona Nofoalii i le lagi, e matuā malamalama e oo i le faavavau. A vaai tatou iā i tatou lava, e tutusa uma lava i tatou. O lo o tatou ola i se olaga gao, gaogao ʻiʻi. Tatou ola i se olaga faalagolago le tagata i le isi tagata lava ia. A o le vaai mai o le Atua iā i tatou, tatou te ola faalagolago. O le vaai mai le Atua iā i tatou, tatou te ola faapito, ma tatou ola faaseseina lava e tatou i tatou. Le silasila mai lena a le Atua iā i tatou. O le olaga lea tatou te ola ai, le vaai mai a le Atua o tatou ni tagata e ola faapito. O tatou e tagata e nofo a tatou ma toe faaseseina isi uso a tagata. O le tatou poto faalelalolagi ua avea ai tatou ma tagata vaivai ma le faigata. Ioe, e i ai le muagagana e masani lava ona ou tautala ai pea. E loloto le poto o le Atua ae suesuegata ona auala. I lenei la taeao, ua aumai ai le tali o le tatou fesili, faamalamalamaina ai tatou ma le eseesega o le vaai a le Atua ia i tatou ma le vaai lava o tatou ia i tatou. Lea ua taua mai e tatou faasolo nei taeao, o le tatou poto faalelalolagi ua avea ai tatou ma tagata vaivai. Lona uiga o le mea e gata ai le tatou poto, o lena e amata ai le Atua. Matua vaivai lava ma le faigata a le tagata. Leitioa a tatalo le toatele o le aufailotu, o matou o ni auauna vaivai. Matou ni tagata vaivai. E le mafai ona matou malosi seiloga e te faatasi mai i lo matou Atua e ala i lou Agaga Paia. Mafaufauga ia tagata ua faatumulia i le faatuatua i le Atua, ua latou ola, ua latou malamalama i le Atua, ma le vaaiga a le Atua ia i tatou, ma le vaaiga o le isi tagata i le isi tagata. O lo tatou poto faalenatura e pei ona aoao mai ai le Afioga Paia a le Atua, ae faalelalolagi e tuinanau ma le tiapolo. Matautia nei upu mai le Afioga Paia a le Atua o lo o tusia i totonu o le Tusi a Iakopo e 3 ona fuaiupu 15. O lo tatou poto faalenatura e pei ona aoao mai le Afioga Paia a le Atua e le, e le mai le Atua ae faalelalolagi. Lona uiga o tuinanau ma le tiapolo. Manaia le faatusatusaina ma le faamalamalamaina o le poto faalelalolagi ma le poto o le Atua. E i ai le tagata e te manatu e pei lava o oe. E i ai le tagata e manatu isi pei lava o oe. Ma e i ai le tagata e silafia e le Atua e tatau ona i ai oe, ma e mafai ona avea ai oe e ala iā Iesu Keriso. Vaai lea i le eseesega o le vaai o le tagata ma le vaai o le Atua ia te oe. Masalo o lea e te faalogologo ma tatou fetufaai, a o le vaai a le Atua ia te oe e mafai. Ae tatou te le o mauaina ia avanoa ona o le tatou le mafaufau totoa i le Atua. Tatou foi mai i le upu moni, o le Atua o mea uma lava e moni, o mea uma ia e mai le Atua. O upu moni uma lava e mai le Atua. Pe te mafaufau faasaienisi, pe te mafaufau faafilosofia, pe te mafaufau faalelotu, ae o le finagalo paia le Atua ia tatou talitonu i Lana upu moni. E tusa po o le a le ituaiga tagata e te mafaufau, o a uma ou mafaufauga mo au mafaufauga, le tuufaatasiga i lenei taeao, ia tatou talitonu i upu moni. O le a le upu moni? O le a le upu moni lea e faasino ai le Atua i tatou? O le upu moni o le sa taulo a Keriso. O lena lea e avatu i ai e le Atua tatou i lenei taeao. O le upu moni lena. Ia tatou vaavaai i le sa taulo a Keriso. O i ina tonu lea e tatou te maua ai le faamagaloga. Na lea tatou te maua ai le faamagaloga o agasala, faamagaloga o tagata lava ia. Ma e tatou te maua ai foi le vaifofo mai lea faafitauli, mai lea faafitauli o le sa taulo a Keriso. I le mea o lo o faapena ona tatou faasoa ai ma mai le agaga o le Atua, faamanuiaga ia e tatou te le iloa, e tata'i ai pea tatou i lea taeao ma lea taeao. Fai mai o le poto o lenei lalolagi e tauvemu i mea na faataunuuina i le maliu ma le toe tu o Keriso. Le maliu o Iesu, o le vaai a le lalolagi ma ula i ai. I lenei la taeao, o le poto lena o le lalolagi e tauemu i mea na faataunuuina le maliu ma le toetu o Iesu Keriso. Lea na faapea mai ai le Aposetolo o Paulo, Aua o le feau o le sataulo, o le valea lea ia i latou o e fano, a o le mana lea o le Atua ia i tatou o e ua faaolaina. Aua ua tusia, o te faaumatia le poto o e popoto. O le tatou tusi faitau lena, aumai ai le autu o le tatou faasoa. Upu moni ia, upu moni ia e tatau ona tatou malamalama ai. E ui ina tatou sese ma tatou piopā, a o tatou o tagata o le faaolaina, la e silasila le Atua i le galuega o lo o tatou i ai. Silasila le Atua i mea uma lava lea e te i ai, i faigata ma luitau lea e te i ai, la e silafia e le Atua. Aua e te popole. Pau le mea e manao ai le Atua, ia e talitonu i Lana upu moni, o le satauro o Iesu Keriso. O le poto lena, fai mai e tauemu ai tagata, popoto lenei lalolagi. Ae galo ia te i latou, o lena o lo o faamagaloina ai tatou. E le mafai le natura o le tagata soifua po o le tagata e le talitonu ia Iesu Keriso o le Faaola ona malamalama i ai i auala ia a le Atua. E le malamalama ai latou, leaga e le talitonu i le satauro o Keriso, e le talitonu i le toe tu mai o Iesu Keriso. E te fiu e faamalamalama, e le malamalama ai latou. E le malamalama latou i le alofa tunoa o le Atua ma Lana alofa mutimuti vale. E le malamalama ai tagata faapena. A o tatou le alofa mutimuti vale o le Atua, ona faamagalo lea o tagata agasala ma suia ai olaga. Mea la lea, tatou savavali, tatou malolosi tatou te savavali. E le mafai foi le natura o le tagata soifua ona malamalama i le auala e mafai ai e le Atua ona suia le tele o mea e tatou te faia. Tele o mea e sui e le Atua, e le malamalama ai tagata. Manaia le faasoa. Manaia taumafa faaleagaga a le Atua mo tatou i lenei taeao. O i latou e i ai lo latou poto faalelalolagi, latou te le malamalama i galuega a le Atua. So se tagata poto lava i lenei lalolagi, e le malamalama i galuega a le Atua, ae mafai ona e iloa le Alii o Iesu Keriso i aso nei pe afai e te talia o Ia ma e faatuatua ia te Ia. Le eseesega lena. Ia vaavaai ifo oe ia te oe ma ou tapenaga. Ia alofagia e le Atua e ulufia Lana upu ia i tatou i lenei taeao e faatupu ai le tatou faatuatua ma le tatou fiafia tatou te mafuta sina nai minute tatou te faafio mai le Agaga o le Atua i le tatou mafutaga. Pau lava lena. Ia, o lea ua aoao mai lenei taeao ia tatou, pe afai tatou e te talia Iesu, ia ua tatou maua le poto o lena o lo o i ai le faaolataga, o lo o i ai foi le faamagaloga o a tatou agasala. E le malamalama ai tagata, latou te le malamalama ai. Tagata na o le natula faalelalolagi, tatou o le tatou faamalosiau lena mo lenei taeao. Ia manuia lenei aso tama ma tina matua aemaise foi uso ma tuafafine. Faafetai NU mo le avanoa. Malo, faafetai lava i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu lenei taeao. E aoga foi le malu lenei taeao e toe fafago ai foi o tatou olaga faaleagaga ma le faatuatua i le Atua ina ia tatou popoto i mea tau le Atua. Ae soia ia le pokoleaga. Ia viia le Atua, faamanuia le Atua ia te oe le Tapaau Faasisina, maua lou malosi aua le faataunuuina o le polokalame lea. Faafetai. Mike, ia, aemaise viiga o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia, ia, a o faagasolo foi le tatou polokalame e pei ona masani ai. Se i tau fesootai atu le ataatanoa o le tesa, aua o lea ua uma ona faatau lana telefoni faalogo atu ua faatau lana telefoni fou. 13 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai o nisi o le tatou au aiga faatoa mafai ona mafuta mai i luga o le tatou alaata. Pei foi o le uluai alii Lio o le Lafitaga, faafetai mafuta mai faapea foi le afioga ia Leaupepe Howard Walker. Ia faamanuia tele le Atua i lau afioga Leaupepe, ia maua pea le malosi mai le Alii, ia aua ia tiute ma faiva pei ona masani ai. Ia o tatou faaaliga lea faamolemole ma o mai Amerika Samoa, le faaaliga lea mai Amerika Samoa, ia e faamanatu atu ia i latou uma lava o e o lo o faafogafoga mai Amerika Samoa, e le o i ai i le mafutaga lea a le HRPP a Amerika Samoa. Ia e faamanatu atu le tou faamoemoe lea e faia i le aso faia i le aso 6 i Utulei i le malae o le Suigaula, e fai i Utulei i le malae o le Suigaula i le aso 11, no, i le itula e 11 o le aso Toonai. O le aso Toonai lea o le a sau nei a outou i ina i Amerika Samoa, e faia ai la i Utulei i le malae o le Suigaula i le itula e 11 tou faamoemoe lea. Ia aua le mo outou o lo o faafogafoga mai faatoa maua lea faasilasilaga, ia afifio ifo ma tala ifo aao e faafogafoga foi i saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili. Ia o le Taitai sili ona alofa ma faapelepele ia Samoa, na te faia uma mea uma aua le manuia o Samoa i ona tagata taitasi, amata mai i le tagata matua seia oo lava i se aupito itiiti. Le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, afio ifo, tala ifo aao, ia tou te mafuta ai foi ma le aumalaga mai Samoa, aemaise foi le Afioga i le Sui Taitai le Fetalaiga ia Lauofo Pierre, ia, aemaise le maualuga o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa i Susuga i Alii ma Tamaitai Faipule. I Afioga i Alii ma Tamaitai Faipule, ia aua le galo le susu ifo i le malae o le Suigaula i le itula e 11 i le aso Toonai. Ia, o le faasilasilaga lena mo outou ia e mafuta mai i Pagopago, ia aemaise foi Amerika Samoa. Ia, ma le lona lua o tatou faasilasilaga, e momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i le mamalu o si o tatou atunuu, pei foi ona tuuina atu le talosaga i le aso ananafi, tatou tatalo mo tauofe ma le aiga ma le faamoemoe. Ia, o lea ua maua mai tala, ia o le faafitauli lava i le va lava o le aiga ia ma tauofe ma le tausi ma le aiga, o le latou lava ia va faaleaiga. Ia, ia tatou tatalo pea ia i ai le filemu o le Atua i lea foi aiga, ia maua foi le fiafia, e leai lava se aiga e le faapena. E i ai lava le taimi e osofai ai foi le alii o le lalolagi e taumafai e talepe le filemu o aiga taitasi. Ia tatou tatalo mo lea foi aiga ia maua le filemu mai le Atua. Ae faafetai foi le tatalo i le aso ananafi. Toleafoa, ua maua ia le ataatanoa o le tesa? Ia, o lea ua maua, o lea ua maua ataatalanoa le tesa, ae pei lava ma le toe 5 minute ai nuu ina fesoatai mai lea o ataatalanoa le tesa ona o la e fai ai ia tuatuagia le malofia. Ia, o lea e i ai mataulia foi ia o tatou tusitala mo le silafia foi o tama ma tina matutua, e moe foi tatou te talie ma tatou mafuta foi na le tulaga foi o le tatou tusitala. Ia, a o aumai ai le se feau taua, atanoa e ese le usitai e faalogologo le atanoa i lona soifua maloloina ma lona tino. E le pei o isi tagata e faalogo atu lava e faale seki ae a. Ia atanoa la, e i ai le upu foi na le talanoa muamua i lau tino. Ae talanoa atu lava lau tino fai mai e le gafatia, e le gafatia lava. Ae aua le le faapea mai. Aua le fia malosi. Aua le fia malosi. Tai pei o le mea lea sa fai foi e Petelu, a, e fai atu i ai Iesu mai Petelu, ua manao ai le loto o le tino, vai, vai, a. Faapena la le mea lea ua i ai atanoa le tesa. O la e faataunuu ia, ou te vili atu la, la e ogatotonu atanoa i le va o ia ma le fomai. A. o la e fai ia, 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 o lona, o lona aao. Fai fusiga toeaina. Ia, se mea faapena. Ia, e te silafia foi Toleafoa. E se faauma pea le tala. La la fai mai tou faitioga le le uma atu le faamatala atu le. O le pogaga o tou a ko ke ko ke vave ke ni kou oso mai fai mai kou manatu e se i faalogologo muamua le faamatala le mea. Ia, o le tulaga la e i nei, e maea loa, a, o le faaaloalo la o atalanoa i le fomai, e le mafai ai ona talanoa live mai luma o le fomai, a, manu e, ana se isi tagata, ia e live mai lava i luma a o talanoa, e faaaloalo tele. Lea mai sina 5 minute Toleafoa, maea loa la ia, ia na, na avatu loa la ia lea, e faaauau le tatou polokalame. Ia le taimi lena lea mo le silafia, a, ia, a o le tulaga, ia, ia fai mai la le faitioga se i faauma le tala. Leai, ua ou manatua ai si ou uso ua maliu a, ia, e, e alu e aumai ana fualaau. Ua si ou uso e lapoa si ou uso. E alu la e aumai ana fualaau masalo po o ou te le iloa po o le a le gasegase pau lava le mea ou te iloaina o lo ou te alu e momoli e aua ou te alu muamua e fai le appointment a e leai e le o le appointment ou te alu muamua e sue le pepa. Ia ona ou sau loa lea lea ma le pepa po o le a le numera lea ua i ai a. Ona ou fealuai lava lea fealuai e fuagala ia o oe e te numera fia a. Ou te iloaina loa ua kakau latalata ifo i le numera a lou teine, ia ou valaau loa i ai. Ia sauni ifo loa lea o le a ou alu atu piki mai oe ta o e momoli oe i le falemai. Ia ma aumai loa savali loa a ou alu e sue se paka. Ia ke sau la, ua o la ua savali e valaau mai, valaau mai loa le fomai. Ia, savali atu lava lea o lau teine ma ou savali mulimuli atu lava. Ia, o la la e muamua savali ia a o au lea ou te faatuatuai atu lava la. Ia, ou alu atu loa, o la la ua fai i le fomai e manao e tusi mai ia lana talavai, tusi mai lana talavai. Ia, e manao la le fomai e alu atu ma le pepa o le talavai, a o le mea lea ua tusa na o le na o le fualaau lea. Na o le fualaau. Ua fai ai nei lava la le finauga a le tamaitai ma le fomai a ou taunuu atu loa, fai mai loa lea o le fomai, aumai lelei lau pepa e tusi lelei atu ai lau. Fai mai loa le mai, o le a le eseesega o le aumai o le pepa ma le fala ma le fagu lea e te vaai mai ai lea ua uma, a, lea ua uma loa ou te manaomia. Ae tatagi loa ma le telefoni a lau teine a. Sei ifo loa ma le telefoni, hello, fai mai le fomai, oh, oh, oi. Ai ke makaulia oe Toleafoa le tele o le kiu lea na, lea na ou sau i le taeao logoina a matou e o toe faatali le toe omai vaai le fomai. O le isi foi kiu tele lea. Fai mai e toe kuka pē le telefoni a lau teine, se tusi mai, tusi mai laka fualaau. A la ua tuli lava e le fomai mai, le, ua le le mafaufau tali o au telefoni o lea e vaai lou mai. Ia, e ma te o mai la e fai mai loa ma si tala a lau teine. E le toe aoga, se ou te musu e tau le igoa o le fomai. E le toe aoga na e fomai oe ia ua e expire. E ke silafia foi la Toleafoa, o au ou te maakaaka pa loa foi ma lau aka i luma o le fomai. Mahaki leai na tuli maua e le fomai i fafo. Ma ke o mai la, la e lili mai le isi fomai la e faalogo atu le fomai i mea lea e fai e le fomai ma maua lenei tali i le fomai. Ou fai atu loa, soli, ia e aka e le tago ia oe e tusi mai le vai a si ou uso. A ma toe o nei foi, oka foi se taimi ma te toe na aka ai lea o le fomai ma ma avatu le le tago lava lea o le fomai tusi a. Pei o le mea lea e manao ai lou uso, na o le kilokilo ai i le fagu le fagu fualaau. Tusa lea ua faga ai lou paoa o le ata ma le Tusa lea ua faga ai lou ata ua maua ai le paoa o le fomai. Pei e foliga mai e le iloa e le fomai tusi. Ia na na uma lava ona tusi mai lava e lena fomai na ma aumai lava ia matou. Se le e le o le fomai tusi le igoa o le igoa o le fomai tusi se isi fualaau e. E la lau ke aka ai. O le fai mai o si ou uso aua e le o malua si ou uso. Se e le tatau ona e toe faigaluega oe ia ua expire ua e matua. O lea la lea la e sao atanoa a. E tatau ona faaaloalo lelei la. Ae Toleafoa, se i tatala mai lava lau tofa i le mea lea ua, po o le a se auala e ono faaitiitia ai le aisa. Aisa i Samoa Toleafoa. O le molimau mai Samoa, mai Samoa i si au, i si au kama i Samoa, ua matua faateteleina le aisa, leaga ua, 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 ua oo i tamaiti, a, ua oo i le tupulaga laiti. Ua tele mea o le le o i le aoga, le o e faigaluega, a ua na ona o e faatau mai aisa nei, na omai loa laia lea gaoi, na Toleafoa. Fai mai la ia le tala a si au kama, se ae alofa ma, se fai mai ia se tatou pa. Fai atu, aisea? Ke iloa le fale lele i luma atu, po o le ta o le 2 i le po ou te faalogo atu o la e pao, pao. O lou alu atuga la i fafo faapea po o le a le mea lea e tupu mai le fale o le aiga lea, ae o la ua taatia mai i fafo le tamai pusa aisa a le aiga. O le pusa aisa la lena sa taumafai e faaofiofi mai fafo, ae alu loa le tuli e tamaiti. O le faalavelave la, leaga e pogisa, ou te le, ia ou atu loa ou oso i totonu o le fale o le aiga, ki uma latou moli, ia ma tago atu i le latou pusa aisa tosotoso atu agai i tua i lalo o le latou fale e taatia ai. Ia omai loa lea o si aiga, ia ou savalivali atu loa lea i ai ina tau ai o le aiga e i ai ni latou faatoaga i tua, a. La la na o i ai ma fai mai loa lea o le faamatalaga a si au tama, oka, ua matua leaga lava le mea lea ua i ai leaga ua, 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 ua afaina le tupulaga i le aisa. A, o le aisa lava la e tau mai Toleafoa. Malo. A o le ia pina le ia tali atu lau fesili ai nu a. Ia malo lava, lea ua uma foi ona ave lau lau faafetai foi i le mamalu o le atunuu mo le faamoemoe foi i le aso ananafi e le Susuga ia Tauofe. Ioe. Faafetai lava, faafetai foi lava le tapuai a le mamalu o si o tatou atunuu, ia mo le faamalamalama atiliina o sia foi mataupu. Ia o le tapuaiga lava pe a afaina foi se tasi foi o sui o lo o faapena foi ona tatou finau faatasi. Ia o lea ua iu, ia e faasetoagalu le afioaga, ia ona o le tulaga i le tausiga lava o le afioaga aua lava le puipuiga. Filemu. Filemu. Ia lea la ua faasetoagalu latou, ia ae o le latou mau, ia e le faapito manu ia tasi. Vaai uma latou, a i ai se faafitauli foi i le aiga, ia vaai lava latou i each side uma e lua. Ia lea la ua atagia mai ai, ia pei lava o le e fofo alamea lava a le tatou ia, ia lea ua toe faafoi lava le mataupu a si aiga. I le aiga. I le aiga. Ia faapena ona taumafai e soalaupule le latou mataupu. Ia po o le faamalamalama atu lena, malo lava le onosai. Faafetai foi le afina le, le tapuai i le mamalu o le atunuu. Ia o le, i le faamalamalamaga atu lena lena mataupu. A o le mataupu lea ua e fesili mai, se, se, le a foi lau fesili Ainu, faamolemole? Po o le a se auala e faaitiitia ai le aisa? O le a se auala e faaitiitia ai le aisa? E tasi lava le auala Ainu, o le sui o le faigamalo. E leai lava se isi auala. Tatou te fiu e, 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 e fika luma matua le mataupu lea. O le faigamalo a le FASA, talu ona tulai mai ua sasao le aisa. Mm. Le uiga le upu sasao le aisa, talu ona tulai mai le faigamalo lea, soli faavae, soli tulafono. A, lea la ua tatou vaai tino lava le atunuu i le mea tau le soliga o le tulafono. A, lea ua tatou safa ai. E le se, e le se faafitauli la whina le na se, na o se nuu po se alaalafaga po se aiga po se tagata, ia po se vaega foi. O le faafitauli e tatou uma lava. A, o le a la le mea lea ua tupu mai? O le fesili lea lea ua e fesili mai i lenei taeao ia Toleafoa, po o le a se auala, e tasi lava le auala Ainu, o le sui o le faigamalo. Aua foi o na alo mai e ia tagata e alolofa i le atunuu. Malie la. O lo o i ai le tofa ma le faautautaga e tausi ai le atunuu e pei o le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa ma le fia sefulu o tausaga o taitai mai e le Afioga i le Taitai Sili le tatou Malo. E moi ia sa i ai le aisa ua lea na taua e le Susuga ia Laauli. Fia foi tausaga na fai mai, 30 ea tausaga pe 20 tausaga talu ona taunuu mai le aisa. A o le taimi foi lena na sa i ai le kasegi a Laauli lea sa i inei i Melbourne, lea foi sa maua ai foi tulaga faapena mo mea o, a. Lea la lea te, te vaai ai i le mea lea, e moi lava sa i ai le aisa i lena taimi, aua o tatou te le iloa o Laauli toatasi ai na ia taua mai le taimi na oo atu ai le aisa, a. O le mea lelei i mea nei a Ainu, o lo o faamaumauina uma lava, a. O lea la ua sasao le aisa, O ai la e mafai ona taofia le aisa i Samoa? A. Ea, e mafai la ona atu leoleo? A, e fiu nai leoleo. Aku i leoleo i, ae oso mai o. A. O aku atu o leoleo, ae oso mai o. A. Ia a alu atu foi i o, ia sau faaiuga o faamasinoga ia ua le sao, a. Sau le iuga faamasinoga o le mea e tatau ona na falepuipui le tagata 5 tausaga ae sau ia fia, na le 3 masina po o le a lava, a. $3,000. Ia, $3,000. Tou vaai la Samoa i le tulaga e tau o le soliga o le faavae, a, ma le soliga o le Tulafono. O le mea tonu lava a i le tatou atunuu, ua moomia le galulue faatasi. Tasi lava le auala e mafai ai ona taofia le aisa i Samoa, o le sui o le faigamalo. O le a le uiga o le upu sui le faigamalo? Toe faafoi mai le faigamalo na le mafaia e tagata nei ona faia faapea tatou. Talu lava ona tulai mai le fasa i totonu, ua faapena ona malepe ai mea uma. Ua leai ma se atinae e toe faia Ainuu. Na o le pau lava le mea lea e i ai, Malaga. Ioe, e le gata i le malaga, o tupe e avatu i latou poloketi e fai, e faatosina ai le atunuu. Na o tagata lava ia i totonu o komiti ia, o tagata foi o le FASA, lea e tumu ai latou, o lea e aoga ai le tele o taimi, o tupe i le taimi lenei. A o le, le savaliga mamao lea na sau ai, a, na o sina mea lava, o mea uma lava nei o mea faatosina Ainuu, a, ae ua le toe taulia na mea faatosina, ua malamalama le atunuu. O le tali la lou fesili, o le sui o le faigamalo, faataitaiga, a omai nei i totonu o le faigamalo a le Taitai Sili, toe faafoi tatou i faiga faavae na malu ai le atunuu, a, faiga faavae na malu ai mea uma ma mamalu ai foi tofiga a le atunuu. Aua o le mea moni lava ia ua manao Fiame i se faigamalo mamalu, se faigamalo pei o faiga, pei o nuu ma alaalafaga, mamalu o pulega a nuu ma alaalafaga. O le a le mea lea ua tupu? Ua taapeape. A, mafua mai, talu mai le Vaega Faaupufai lea o le FASA. A, e tatou vaai la i le FASA i le taimi lena i Nuu, ua toe malepe foi lava latou. A, ua le usitai i le Tamaitai Palemia Laauli. Ua fai lava Laauli. Ua pei lava Laauli o ia o le Palemia o le atunuu. A, ua fai ana ia ma isi. Ia ma, ma ua amata foi ona felotoa'i le atunuu. Ua fai, ua faifai mai. O le tala la i nuu e tusa ma lou fesili, a, e le moomia e le atunuu se faigamalo taapeape. Malie la. A taapeape le faigamalo, ua taapeape foi ma le atunuu. Taapeape ma nuu ma alaalafaga. O le a lava le aotelega o nei mea a nuu, e tasi lava le tali. Pei lava le taimi na ou fesili ai foi i le Afioga i le Taitai Sili, tele o taimi ou te fesili ai, aua o ia o lo o i ai le tofa manino, o ia o lo o i ai le tofa o le tamaoaiga, o ia o lo o i ai le fomai o le Tulafono, a fina le, a fina le aloaia. A, lea la ua tatou vaavaai i le mea lea ua tupu mai, po o ai lava, e le o i ai se vaega latou te mafai ona fofo le faafitauli lea. Seiloga e toe aveese le faigamalo lea, pe sui le faigamalo lea, ae omai se faigamalo fou. Lona uiga, e leai se isi faigamalo i le taimi lenei, na o le faigamalo lava na tatou vaavaai ai, na faaeaina Samoa i nuu. O le mea lena e tatau ona malamalama ai tatou, o le mea foi lena e tatau ona tatou taumafai tatou te savavali, savavali. Tatou le tigaina foi e tau savavali, savavali i a tatou mea e fai, ma finau atu i luga o le ea, ala atu i luga o le tatou polokalame. E tatau ona sui tatou faigamalo. Na ou avatua lava le mea lea i le amataga i le fonotaga a le tatou Palemene, sa avatu lava i le tatou polokalame, e tatau ona siaki uma tagata ia i totonu o le, e atu i le falefono, tagata faigaluega a le Malo, e tatau ona siaki. O le a le mea la ua tupu mai nei i nuu? Leai ma se mea. A, aisea? E pule lava latou. A, ae ana faapea o se faigamalo lea a le Afioga i le Taitai Sili, ae tupu mai le mea, e siaki. A, aua a maua latou ia i totonu, aua e tele o latou ia e masalomia. A maua latou, ua maua foi tagata ia. Ua mafai ona faaitiitia ma sue oti po o ai lea e kukaina le aisa. A, ma aiga uma lea e aafia i mea nei. O le a le mea lea ua tupu mai? Ua leai ma se mea mafai. Sau tatou vaa mai Tutuila, o lena e pine ai le tala lea a Toleafoa, ua tatau ona sui le faigamalo. Sau le tatou vaa lea e sau mai Tutuila, lea e pisa ai nei, o ai na iloa na na aumai uma ai nei mau mea ainu? A, lea la ua vaai ua sasao i le aisa i Samoa, ina faatoa tutupu mai ai ni mea faapenei, talu ona taunuu mai le faigamalo lea o le FASA. Ou te le, ou te le taitai au, au, au vaivai e faamatala ma faamatala ainuu, ona o i, o i e maua le tali a lou fesili. Ia, o le tali lena a lou fesili. A sui le faigamalo lea, ua mafai ona tineia le aisa. Malo, faafetai le saunoa Toleafoa, faafetai foi i le tala mai o lau tofa e tusa ma lau fesili. E i ai ia nai a tatou paaga o le tatou leitio o lo o i Samoa. Ia, e, e sa aumai la le lipoti, ia ma tau mai ia le fale, le faleaiga la sa taumafa ai foi i na aso. Sa fesili la i ai ia latou, a, fesili i ai, Po o le a, po o lelei ia Samoa, a, o le, e i ai se eseesega o faigamalo ia e lua. Ia, o le faamatalaga mai i lena faleaiga, a, tele manao e tau le faleaiga, lena faleaiga, e sili mamao lava Papa Stui. Sili mamao lava le faigamalo a le HRPP e alofa i tagata uma, e oo i tagata faigaluega. E faapena foi la i le au ave taxi, aua e tele lava e le o faia se la taavale, leaga e i ai le latou taavale, a o la e faaaoga lava le taxi aua leaga o la e i totonu o le faletalimalo, ia na o se fia o atu lava i i ma i ma i le... Ia o le tala foi la lena a le a nai ave taxi, e sili mamao lava Papa Stui. Le mea lea e i ai, a e le moe i lau taxi e le, e le maua se kau a le penisini mo le isi aso o le taugata o le penisini lea ua i ai nei. A ua tau leai foi ni tagata feoai aua ua tele foi ina fai taavale a le toatele o tagata Toleafoa. Ioe, lea ua uma le 3 tausaga ina ua alu atu i le 4 tausaga, leai ma ni atinae o faia. Pau lava le mea lea e fai e le vaega lenei, o le tilotilo i le mea e mafai ai ona toe malo mai le palota. Ioe. Tilotilo i le auala e mafai ai le latou faatosina. Lea na fai le latou faatosina muamua, na sao, ona o le a? Ona o le faamasinoga. Lea la ua uma i le taimi la lenei, o lea ua toe tulai mai le faamasinoga i le tulaga e tatau ona i ai. O lea foi ua talia e le finele le tatalo a le atunuu i le faamasinoga, o lea ua tulai mai le faamasinoga i le mea e tatau ona i ai. Le taimi lea na saunoa ai Laauli, pe na tatou talanoa foi i le aso ananafi, faapea latou te le tapena ni mea faiaina. Leaga la o mea faufau la mea na. Lea la ua tatou vaavaai i mea faufau, le a la le mea lea ua tupu mai ai? Lea ua tupu mai se se avega mamafa ia i latou o le mai e tali, a o lea ua tulai mai le faamasinoga. Toe pau lava le mea lea e faaletonu o le faamasinoga, o le tuai. Ainuu, o le tuai. A o le taimi nei, ua fiki solo le, le, le Vaega Faaupufai lea. O le mea le isi mea e sili ona taua foi lea Ainuu, ua lua vaega. Pei la le mea na, o le a lava te fesili e te fai mai ia te au o te tali ia pena le Ainuu, o le tali lava lena sui le faigamalo. Aua e uma lou poto, uma lou atamai e faamatala ai, a, e tasi lava le auga i lalo, sui le faigamalo. A na aveese le faigamalo lea, tulai mai le faigamalo e tatau ona taitaia le tatou atunuu i lenei taimi, aemaise la taimi o le pagatia. O le feau taua lea mo tatou mo le lumanai, pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, mo le lumanai, e le o mo nei. Lea foi na fai mai le Afioga i le Taitai Sili, faamalosi, faamalosi leaga o le mea na, na tou mananao ai. A, ia, ia te au la, e leai, e le, e le ni mea na mananao ai le atunuu. A, mea na mananao ai tagata ia e faataunuu o latou tuinanauga. A, lea la ua faataunuu tuinanauga o tagata nei, ae le o le mea lena na mananao ai le atunuu. Na mananao le atunuu e sui atu i se isi mea e sili atu. Ae ese le manaoga o le atunuu, ese mea lea na faataunuu manaoga o tagata te po o latou tuinanauga, aua o latou o tagata pagota ua faamaonia ainuu. Pei o le tulaga lena e tatau. Leaga e i ai le upu lea, ia mafai ona kau, kau i ai sina tamai va o le faiai o ulu o vaega ia e malamalama ai, o latou o tagata solitulafono. E feoai fua lava, a la e latou solia le tulafono maualuga o le atunuu. O ni tagata faamaualuluga ainuu. Le ala lena e mafua ai ai, o lea e tele lava le lui e Toleafoa tatou o tatou e faamasino i le le uiga o le mea lea tou te solia le Tulafono. Ioe. Ia, le ala ou te faatali, tagata nei o le Vaega Faaupufai o le FASA. A la ua uma ona soli le Tulafono, soli atu ai ma tupe a le atunuu. Ia, e leai se mea e, e leai lava se mea pe a soli tupe a le atunuu, a o le soli lea o le atunuu, o le matua, ia la ua vaai ua soli le atunuu i le moaisa, o gaoi, mea ua tutupu mai le soliga o le Faavae, soli mai le Tulafono. E sao ai loa la i i tala a le Tusi Paia, o le ui mai le faamalama e leai se isi mea na sau ai, na sau e fasi ma faaumakia. A ua fiu e sue le faamalama e ova i le faamalama ua foi gaoi le faamalama. Ioe. E te fiu e toe sue ni faamalama na omai e tou, a ua o foi ma afe. Aisea? Leaga e le manao e iloa ai o latou o tagata faaletonuga. A o le mea moni lava lena ma le faamaoni, e le i naunau le atunuu e sui finale, na naunau le atunuu sui mai se suiga fou. Ia sili atu nai lo le mea lea na i ai Tuilaepa. O le mea lea na i ai le Afioga i le Taitai Sili. Ae ua, ua te'i le atunuu, lea ua sui i tuinanauga o tagata nei, a, faataunuu ai o latou manaoga, a, ae lua faataunuu. Mea uma ia na folafola e Laauli, pepelo, a, ae faataunuu ai mea o pisinisi faga a Laauli, o pisinisi o mea o eleele ia, mea na mea matautia Toleafoa. Ioe, leaga o lea ua faataunuu ai mea ia tagata. O latou, mea na tau ai nuu, mea na tau o tuigagauga, mea la e gaugau i ai. A. Ia, saunoa. Fai atu o lena mea matautia, o le sau o Laauli avatu ana faga i luga o le ea, ae leai se pemika, leai se pemika. O le fesili lea i nuu, ae na faapea e sau nei Laauli fai mai, lea la a seni uma tatou fanua i o, a, o lea la a aumai tatou uta faga, aumai nei faga, o lea la a sau le vaa lea e aumai mea nei e leai se silafia e le Palemia, e leai lava ma se isi e palota ai. A. A lea faatoa fai nei faiga nei, a, leaga lea ua sao mai totonu, a, lea foi la ua sao mai totonu, lea ua faaaoga tupe ia, a, toe fai, a ke iloa ai nuu, a, e leai lava se mea fou lalo maka le nei, a. Na e ke iloa le tele o tagata faapena, ia na tausasami lava faatasi ma mea e le tatau ona tausasami ai, a. Ona o le a? O le faa maualuga ma le fuaao o le atunuu, a. O le mala lea lea e faatali ai le atunuu, mala nua ma mala matua, a. E silafia foi Toleafoa le Le, le, le tala foi lea ia, ia Nepukanesa, a. I. Ia Nepukanesa lea sa fai, se ua pe sao au po o Nepukanesa po o se isi. E lelei la, a, ka ke ia la ia Nepukanesa na taumafai e faamatala ai nuu, a. E lelei la Nepukanesa sa fai galuega, a. I. Lelei, a, sa fai galuega. Pau lava la le mea ua sasi ai o le faamaualuga, a. I, ua mimika. Ioe, ua nofo ma refer ia na ia. A o mea na fai e le Atua, a. A o le tatou faiga. Ke ia le ua, ua mimika mika fe e le o a E le o Papernia. E le o Papernia tele ea lenei na ou fau ai lou malosi. A ia ae ke i ifo lava le, le, le mimika. Ia o le moavao muamua lava lea i le lalolagi. O le moavao muamua lava lea i le lalolagi ae le i faia e le palagi le moavao. E leai e sese le moavao. E sese le moavao ai nu. Ah. E le se moavao, o le moa sasa. Ia vaai la se faamaualuga ne i te i ua faalua i ai le moavao lea a Toleafoa. Ia, pei o lea ua e faamatalia le tala ia Nepakanesa. Mm. Tusa le uiga o lau faamatalaga, o le mea lea ua, e lelei lava Nepakanesa na fai galuega ma sa, a, pau lava le mea i ai o lona faamaualuga, a, ua galo ia te ia le Atua, a, ia lea na toe tuu ai le Atua i lalo i le mea e tatau ona i ai, a. A o le vaega la lea, le vaega, e fai o leai ni galuega, a, a o le faamaualuluga ia ma le talapepelo, a. E lelei Nepakanesa na te le i peloa le lalolagi, na ia pau lava le mea i ai whina, lea ua faamaualuga atu i luma o le Atua, a, ua tulai mai le, Se ko le foa se le kalaiga o le miliona lea na mafua ai na kosiga mai le mamano o le atunuu. A matou tulai mai, miliona le, miliona le, a le, a le itumalo. 5 tausaga, 5 miliona. Tou te le tau fesili mai Malo po o faafefea na faaaoga, e tuu atu i outou lima, faitalia outou. A. Ioe. Le a la le mea lea ua i ai nei? Lele la ua 4 tausaga ae na o le 1 le miliona. Ae le i atoa le miliona a isi nuu. E tusa ma le lauga o le isi faifeau lena a. Fai mai le lauga a si faifeau. Faalogo lelei lava le faifeau i le tele o vaiaso e fai ai lana alofa i masina i lana peleki faapea le faifeau, faalogo, ia, o le a fai e $50 TP a. Ia, o le toeaina matua ia ai, $100 TP a. Ia, uma foi le isi masina, sau foi le alofa o le faifeau. Na o le TP. Na o le TP ia mea lea e sau. Faalogologo lava le faifeau. Ia, ua le mafai e le faifeau ona fia malamalama le faifeau, a. Ia, po o le a ea lenei mea o le TP, a. Fai mai lea o le faifeau, le, le, le paia lasilasi o le tatou aiga po o le tatou aiga foi i le Ekalesia, o le a ea lea mea $50 la fai TP, a. Lea la faatoa ou malamalama nei, a, lona uiga e $50 TP, lona uiga e $50 tusi pepa, a, tala lea o le faifeau. E faapena uma lava le mea lea e fai e Laauli i le, a, i le tatou atunuu, a, na o tusi pepa lava la e fai. Na o TP lava mea la e fai e Laauli, a, folafola mai ia le tatou fia miliona, a, miliona TP, ia, Ae leai ma se mea a foi na lea ainu. Ae sauga mea, ua le miliona foi na le tufa atu i tagata pe miliona e tuu atu i lima o tagata. A ua sauga, ua miliona e fai mai mo mea o le a foi le igoa o le mea, mo mea o suo ma, a. Ma fao, ma kipi, ma koi. Ioe. Ia lona uiga ua tusi pepa le miliona. Na o miliona TP a mea le. Ua le lava foi le atunuu ai TP faamolemole a. Ia, Samoa, ia afai ua tou salamo, palota mo le HRPP. Palota mo se suiga lelei o si o tatou atunuu. Palota i le Taitai Sili e alofa ia Samoa atoa. Ia o lea sa sa tauleagaina le galuega fai a le Afioga i le Taitai Sili faapea mai ua ua faatau e le Taitai Sili fanua i Saina, ua faatau ua leai se o le lumanai tatou te le toe nonofo lelei ai ua tatou nofo i lalo o le pule a Saina. O le a ma le a ma le a ma le a, o le a nei la le mea lea ua tulai mai? Na o le pepelo, pepelo, pepelo. O lea la na folafola foi e Laauli e matou te o atu ua tutuli uma Saina. Ia o fea? Ua o, ua o tasii Saina. Tiga. Ia ua alu atu foi nai Saina e tino laiti. E tofu lava le Saina ma le lima. A o le isi Saina e upe i le tuaua. Ia, ae malo lava ia te outou le onosai. E tatou tatou te mananao uma lava i se faigamalo lelei, ia aua le manuia o nai o tatou aiga. O le mea lea e tele ina feita mai ai foi tagata. Nu, se faatalofa mai po o i ai ia talatalanoa i luga o le laina. Ia, ona o le tatou taimi, se i faasao. Ae se i faafeiloai atu i lau Afioga i le ataatanoa le Tenisa Crichton, malo le soifua manuia. Ia, i, lea ua, lea ua i luga o le ea. Faatalofa mai e le... Ia, lea e lagona atu lou siufofoga. Saunoa. La e kilia lelei oe i luga o le ea. Atanoa. Atanoa, e lona uiga ai no. Ah. Ia, saunoa mai lea ua kilia lou leo. Ia, malo le soifua ma le lagi manuia. Ia, ia, faamalo foi le lenei taeao soifua, ia le alofa o le Alii. I. Ui lava foi ina tatou i lenei taeao, se ua matuai le lagona se mea e tele, le mamafa i luga i taimi nei fiafia. Ia, ae o le mea sili lava, ia o lea e tau lagona. I. Ia. Le tulaga lena, Toleafoa, faamalulu atu foi i le i lenei itula o le o le o le taeao faatoa uma mai le fomai, faamolemole. Ia, lelei. Ia, sili la ona faatalitali lau timuga se i tau uma le pao, a. Ia, na e tago loa le vili mai lau telefoni e iloa ai lea ua e avanoa. I. Tatou toe talanoa ai lea sina 5 minute. Ia. Ia, lelei Atanoa. Ia, Toleafoa. E, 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 Ia, ua lelei. Ia, o lea e faatali le atunuu po o le a se mataupu foi e tapena e lau Afioga i le Atatanoa le TSA. Ia, a leai, ia o le a faasolo atu tatou mataupu. Ia, agaia lena. I. Faafetai lava ona o le, e fai lava foi le mamafa ua faititili. Faititili i le taimi lenei. I. Ia. A o le mea lena e faatalofa atu ai i lau Afioga Toleafoa. Ia, ae ae le gata foi i lea o le a foi o le paia maualuga o le tatou atunuu. E tupu mai ia o faletua ma tausi ia ma malosi o le tatou nuu, ia matou faatalofa atu i lenei foi taeao mai i le tatou atunuu. Pei lava ona fai atu muamua, ia o le matuai veu, o le matuai mamafa o timuga, ia e le gata i le papa o faititili, ia o uila. Tulaga uma lava lea e maua i Samoa i le taimi lenei, o le ata lena o Samoa o lo o i ai i le taimi lenei Toleafoa. Malo, ia, malo lava i te oe le ataatanoa Tesa. Ia, o au ou te fiafia lava pe a timuga Samoa. E maua ai le tele o le vai. e, e faasua ai pea le, le tanoa aua le, le kiliva o le vai i so o se itu o le tatou atunuu. Ia aemaise foi ni nai aiga e fai a latou tane, e faatutumu ai foi tane, ia ma faamama ai le ea ma faaola lelei ai i luga laau ma vao. Ia, malo lava faafetai i le Atua o le faasusuina pea o si o tatou atunuu, aua a oo nei foi ina ona, ona mugala, ia, na matelaina lava lea o nai vaitafe ataatanoa. E, ia, ia, o le, o le, o le faapea lava au ia ai e te le i taunuu atu lau afioga Ainuu i lenei taeao, ia malo foi le soifua lelei ma le lagi e mama i lenei taeao, viia le alofa o le Atua. Pei lava ona fai atu i lenei foi taeao, ia ua matuai vevela le, le a foi le taimi lenei le pāpā o Faititili, ia o Veemo o Uila, ia ma le timu lea o lo o sau i le taimi lenei, ia au tatou te lagona, ia o le o le o le a foi o fua vaaia lava lea o le alofa o le Atua i lenei taeao, o le faititili, o uila, o mea uma lava faapena, ia Ainuu, ia lea o lo o i ai i nei i le taulaga i Apia i le taimi lenei, lea ua ou i fono ai Lalovaea i le taimi lenei, ia faatalofa atu mai ia foi i Lalovaea i lenei foi taeao ma le tatou maleifua mai o le tatou atunuu. Ainuu. Ia, malo lava ataatanoa. Pe i ai la se mataupu e te fia talanoa i ai, aua o lea e te vili mai nei, ia o lea ma te talanoa i le faigamalo lea ua tele, ua lipotia mai ia te outou le tele o le aisa, ua oo lava i tamaitamaiti i le tupulaga, ia ua ua aafia i le faatauina o le aisa. Ia, le gata foi lea, ia o le, o le, o le tulaga lava lena lea o lo o i ai Ainuu i le tulaga, o le pei o le talanoaga masani lava lea i aso uma. E leai lava se isi te le talanoa i ai i le taimi lenei, faapea mai, oti atoa le faigamalo lenei, a, oti atoa le faigamalo lenei, pea foi a latou folafolaga faapea mai e a, faapea mai e a. Ae uma ifo lava, e leai lava ma se mea o faia. Na o le tatou vaai atu o feoai i o i felelei i vaalele a le Air New Zealand, faalelei i vaalele a Fiti agai i o i Niu Sila. Ae leai lava ma se mea o faia a le, a le faigamalo e pei ona i ai. O pei o le, o le, o le, o le tulaga faaletonu lava lena lea o lo o i ai le tatou atunuu. Lea o lo o i ai le tatou atunuu i lenei foi aso, a o lenei foi vaitau o le tausaga e pei ona tatou i ai. Tele ina leai nei le faleoloa, o e a foi, tele i mea foi lele, o mamoe lololo, o mamoe lololo foi ia e fai ai ia faleaiga o nai Saina foi ia. O le, o le, o le tulaga lena, ia, na le, a e fai atu i ai i mea na, po o le a mea e le, e omai aumai ai mea lololo ia na le, na le, na le lua le ulu mai ia ma, ma savali ese. A, tulaga na o lo o i ai Ainuu. O le tala masani lava lena i le tatou atunuu, o le leai o ni taumafa, o le taugata, o le taumafai, ua matuai, ua, ua, ua matuai le iloa e tagata faamatalatala le, le, le oi o tatou atunuu lea ua i ai, le gata i lena o le tau o auaunaga foi lea, le auaunaga o le, o le a foi o le, o le pao. Ia lea ua faalogo atu nei, ia, o lenei foi masina, 30 ma le, 35 sene i le a foi i le, i le a foi le lita foi lele o le, o le, o le penisini. O lona uiga, e le o alu i lalo, alu i luga. O, ta, o le tulaga tonu lava lena le oi, ae ui lava i lea, o le, o lau mataupu muamua Ainuu i lenei taeao pei ona e faafesili mai i lenei taeao, o le tapunia. O le tapunia lea o le auaunaga foi lele a le tapunia ia le auaunaga i le taimi lenei foi lele i le tatou tatou falemai. Tasi o tatou falemai foi lea tumaoti o le tatou atunuu, lea sa ua tapunia, tapunia lana auaunaga le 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 vaega lea e taua le flow o le po o le faataua le ola, faataua ia le ola. O latou ua tapunia la le latou auaunaga. 20 tausaga o faataunuuina ia le auaunaga i le faataua le ola. Ia o le faataua le ola, ia o lo o latou tilotilo ma vaavaai lelei ia i latou foi lele aua e tele lava foi le le tulaga foi lele o le le atoatoa o le malosi o le mafaufau. Ia, na, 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 na te i lava lea ua, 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 ua le fesootai ma tagata, ua te i lava lea ua alu alu lava savali i le aualatele. A, tulaga foi lea i le toatele o le tatou atunuu, 20 tausaga o faataunuuina le auaunaga a le Faataua le Ola. O Faataua le Ola lea sa sa i ai le afioga foi lea ia Joe Annandale, a, Joe Annandale. Ia se tasi o tamalii o le o le o le o le ia pau lava lea o le o le o le o le o le a foi o le o le faanoanoaga, ia o lona uiga o le a le maua ia le auaunaga i toatele o tagata o le tatou atunuu. Pei lava la ona saunoa ia le Afioga ia Tuatagaloa, a Tuatagaloa Annandale, ona o lona faamoemoe autu lava lena, talosia ia, ia i ai se isi faalapotopotoga foi lele e tulai mai, ia e tauave ia le, le auaunaga a le Faatau o le Ola, po o se vaega faapena i totonu o le tatou atunuu, ia e tulai mai latou foi lele faaauau ia le auaunaga, aua aua o le mea e taua, o le mea e taua o le faaauau pea, o le faaauau pea. Ia a o le tulaga lena ua tilotilo latou i ai, ia ua le mafai ona latou faaauauina ia le faataua o le auaunaga lenei o Faatau o le Ola. Ia pei o le tulaga tonu lena lea ua tulai mai ai lau Afioga a Toleafoa ma ma Ainuu i lenei taeao ma le susuga ia Mike, ia Malo aemaise le, foi le mamalu le o le tatou saunoa i lau atunuu. Afioga i le ataatānoa o le tiesa. A o le a se E. mafuaaga ua le mafai ai ona faaauauina lena polokalame matagofie o le faataua le ola? Lona uiga la ua le toe faatauaina le ola, ua faataua le oti. Ia, o, i, o le, o le, o le, O o te le, o le iloa tulaga Atatanoa, o te iloa, o le, o le, o le, o le vaega la lea ua tapunia le, le a foi lena le, le, tapunia le a, tapunia le ola po o le fa... Faataua le ola. Oi, faapea ta ita ia. Faapea ta ita ia ua tapunia le ola. Ua fa, ua tapunia la le faataua le ola, ia ae tatala pea le faataua le oti. Leai. Ou te iloa ai tu. O le faiga sao lava ia. E faafetai foi ia le le afina le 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 o le ona le afina le fai auaunaga a. E wa e faiga na le faamoemoe. E taofia foi lea mo sina taimi, ae se i toe vaai se isi auala e sili atu. A, ae pei la o le uiga o lou manatu lea e tau fai atu, o le avanoa lelei lea e faatanu, e faataua ai le ola pe a mavae le oti. A, lona uiga la, lea ua uma ona faataua le ola, e tatau loa ona toe taumafai e fai mai se isi auala, faataua le ola pe a mavae le oti. Lona uiga, i tua atu. O tua atu o le oti, e tatau ona faataua, e tatau ona faataua. Aua o le toatele o tagata, leaga e le fefe tagata e feoti. Lea fai mai ia le matou, le matou tusitusi ia Mike Timaloa, ua faataua le aisa. Ia. O le tou aga, o le tou aga vasega ia e faataua le aisa, a o le uiga o lau faamatalaga, faataua le ola pe a mavae le oti. Lona uiga la e talosia ia, ia toe foufou mai ia lenei tamalii, ia se isi foi auala e faapena ona manaia ai le auaunaga. Faataua le ola pe a mavae le oti. Lona uiga, faataua uma mea e lua. O le ola i le taimi nei, ia oti loa, ia ma le ola atalii. Ae vaai la le manaia. A leaga la e leai ni galuega e toe faia pe a, pe a oti. E faapea le. Toe tu mai lava na o le pau lava le mea e fai na o le pepese, pepese, pepese. O le a la lena mea? A, a e manuia la, e te lavea, e te lavea i le aufaipese a le la, a, ae lo lou le alu se oli, le taua lena o le fai atu. Vivii, vivii. Faataua le, faataua Malo Atanoa. Faataua le ola pe a mavae le oti. Manaia, te iloa foi au, e i ai foi se isi tapenaga o le, o le auaunaga o lo o tapena foi se isi auala. E le toe i ai se isi fina le taimi nei, ua le gafatia e toatele o nai pisinisi ia le taugata lua i ai le soifuaga i Samoa. I le taimi nei a Tatanoa, tasi lena mafuaaga, fai lava sina taugata o le soifuaga, ua le tusa ai ma manaoga foi na o le faataunuuina o nei auaunaga. E faamanuia le Atua i le alii pule ma tulaga faapena, ia talosia ia tulai mai foi se isi faiga fou, aua foi le auaunaga leaga ua fai sina leva tele le auaunaga, ona manuia ai foi si o tatou atunuu. Ae ona ua talu ai ua pao mai tele lau, ia lau telefoni ae talatalanoa i le tesa, pe ua leo tele mai le sound lena. E manaia pe a, pe a, e se isi mea e te fia saunoa ai? Ia, e leai, o le, o le tulaga lena, ia, e a foi, e manatua foi ia se tasi foi o tamalii le susuga ia Carol Chong, ia aua o ia lava lena o lo o i ai le afioga ia, ia, foi ia, o lo o i ai le afioga ia Tuatagaloa, ia a o lo o i ai foi ia le susuga ia Carol. Sa taulamua lava o ia foi lele i le taumafaiga o le, o le, o le a foi o le, o le, o le faalapotopotoga lenei, ia ae o ui lava i lea, ia ma nai mafine foi sa faigaluega ai i le, i le faataua o le ola, ia o lea ua faamutaina le latou galuega. Ou te le o malamalama lelei pe aisea i le, i le a foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua faamuta ai le auaunaga foi lea a le, a le, a le faataua o le ola. O fesili lena lea o lo o fesiligia ai nei i le taimi lenei, ia le Matagaluega foi lele o le Soifua Maloloina, aua o latou e ona le, le a foi le, le faatonuga lea na tapunia ai i le vaiaso na se i mavae, le masina na se i mavae atu nei, ia le faalapotopotoga foi lea o le faataua o le ola. Ia ae momoli atu ai ia le, le a foi le faamalo i le afioga foi ia Tuatagaloa Joe Annandale, ia e le gata foi lea le susuga ia Carol Chong. Ia e pei lava o laua lena lea sa taumafaiga lava e oo i sau i sailiga tupe a le faalapotopotoga i le tele o tausaga, ia sa matauina ai foi ia i le tulaga lena sa i ai le taimi sa fai ai ia savaliga foi ia aemaise foi le susuga ia Joe Kyle. E o latou na lea sa taumafaiga foi mai ia le, ia le faalapotopotoga ia e ona o lea ua oo mai i lenei vaitau ia ua faamuta ai. Ia e faafetai ai foi ia tamalii ia o lenei fesoasoani foi sa avatu ia mo le toatele o tagata. Aua o le mea manino lava Toleafoa, e toatele tagata foi lele e a foi e feoai feoai ia te ua e savali, a ua alu alu lava aka, alu alu lava tautala. A tulaga faapena foi lele tatou te iloa ai, e le o sao lelei ia le, e le o sao lelei ia le, ia le a foi ia le mafaufau ia i le tele o taimi o le soifuaga lea o i ai, ia e momoli ai le faafetai ai ia ona latou foi auaunaga sa faatuina mai ia aua foi ia le taga'i ai a le, a le tatou atunuu ma se fesoasoani mo le lautele o le tatou atunuu ia ma le latou auaunaga sa faatino foi i le tele o tausaga ia ua mavae atu. Ia lea ua faaiuina lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Anu'u. Manaia le, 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 le auaunaga lena Atanoa. O le matua taua lava o le auaunaga lena i nai o tatou tagata Samoa. Aua e i ai le isi tagata a oo mai ia taimi faigata, ua le fia ola. Matuai le toe fia ola lava, pau lava le mea o le fia oti. Ae i ai la le auaunaga lena e fesoasoani ia latou. Toe i ai foi isi a feagai ma mai faigata, pau lava na o le mea e maua, na o le fia le toe fia ola. O le aoga la lena o le, o le auaunaga lena, o le faatauaina o le ola o le tagata. Ma le isi foi mea, ia e i ai foi isi tagata e vaai maualalo lava i isi tagata. E tele lava le aoga ma le taua o le auaunaga lena Toleafoa i nai tanoa i nai o tatou tagata Samoa. A na ua faamuta foi e le faigamalo lea ua i ai nei, ia ua tau silasila la i ai Samoa, e le popole le faigamalo i tou soifua. E le popole. Pau lava le mea la e saili e le faigamalo lea, ia toe tu mai i le tausaga, i le isi faiga, i le isi paeaiga e faamalie atili o latou manao ma faamalie atili ma atinae atili ai o latou ia aiga. A o se upu mo Samoa atoa, leai, leai, leai lava. Ua tau silasila i le tau o le penisini, alu pea i luga le tau o le penisini latou ma le kiso, ae a le, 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 le aufaigaluega a le Malo, a la e utu fua e le Malo o latou sa, na o le faatumu lava, fealuai i le aso atoa, fealuai, fealuai. O le a la lena ituaiga faigamalo? Mea na e tau o le faigamalo manatu faapito o le mea lea, Samoa, o lau palota e te manuia ai, o lau palota foi e te oti ai. E o au ia Toleafoa, Ataatanoa, ou te le o toe alofa lava i se tagata Samoa na paloka i le FAST. Leai, leai ma se toe fia maumauga o sina $5. E oo lava i faalavelave e tuu mai ae ou iloaina na paloka i le FAST, ia e leai la, e malolo au ma le faalavelave lena. Ia, te iloa Tanoa, a, ia, te iloa tatau ona faauma le mataupu lea, aua o lea ua malamalama foi le atunuu. Ia, o tulaga lava ia, pau lava le mea o le agaga foi lena ta te manatu foi lena i le umi o le taimi e fai le auaunaga, ia, ae faamanuia le Atua i e na faia lenei auaunaga. O le mea moni lena lea e taumafai Tanoa e faasoa mai ai. Ia, o le mea sili lena, ia, o auaunaga uma nei, la e silafia e le Atua le tagata ma lana mea na fai. Ia, faamanuia le Atua i le alii pule, atonu e toe sau foi malama, ia, tulai mai le HRPP, Toe faaauau. Ia, toe faaauau foi lenei auaunaga, aua o mea ia e tolu e sili ona taua, e le gata o le ola, ia ma le oti. Sili ona taua mea ia e tolu, o le ea, Soifua maloloina. O le ea, o le vai, ia faapena foi ma le eleele. O lona uiga o mea uma lava, e misi loa se mea o mea ia e matua faigata lava. Ia o le ola, ia ua laki ona o le ola. A na faapea mai o le ea la ua taofi e le Malo, a, ia ua liu ua tatou feoti uma. Ia la ua taofi mai e le falemai, a, ia le tiga na vaai mai lava le falemai ua toatele tagata feoti ae taofi lava le ola. A o le mea moni lava Tanoa, a, ia se sau lava le Minisita lea fai mai toe alu samala lea pao ia, a, le iloa po o le samala mulimuli lava o le fao o le pusa oti uiga lea tui loa ia, tofa, tofa, tofaina. O le uiga la o lau faamatalaga lea e tau fai atu, ana pule la ia nei tagata i le ea, ua leva ona faapea mai, taofi le ea, a, ia ae faapefea ona feola tagata? Meamanu e faapea mai, ua lava anga le ea e ave i le FAST, a le HRPP uma aua ne i avea i ai se ea. Ia faapena foi ma le tautua leai se ea. Lona uiga o le toatele o le mamalu o le atunuu ua, ua, ua. Ia, o lea la na latou mai nei tuai ia Tuilaepa i fanua, a. Ia, o la e i ai lava fanua o le atunuu, e leai ma se mea o faaletonu, a. Ia, te fai atu, o lea ua tatou vaai i le vai, a, ia, e taugata. O lea ua tatou vaai, a na latou pule le ea, oi sole, faapenei ua tatou feoti a talanoa i le TSA, ia e soia ia, a, soia ia, le mea sili lena ua taofi le auaunaga, ia e toe sau foi malama, e iloa foi e, a toe tulai mai foi le Afioga i le Taitai Sili ma e na faapena ona manuia ai Samoa, atonu foi e toe aumai foi lenei auaunaga i totonu, e oo atu ai o lo o maua ai le malosi o le alii pule ma i latou e ona le auaunaga. Pei o le tala atu lena a Tatanoa. Le isi mea lea finale a Tatanoa, finale le tulaga ia o media ia faasalalau, a, o vaega ia a Tatanoa, i le amataga lava mai tatou finagalo, fai mai latou, na aumai malosi e latou, o latou o media a le Malo, a, o latou o media a le Malo. Ia e leai se tala, o tatou lava ia tatou te finau, ae so o se taimi lava e fai mai ai, a o le taimi la nei, ua faitio le Malo, a, o media a le Malo, ae fai mai ua toe faitio le Malo. A na leai latou e le tulai mai le Malo. O mea nei, e moi tatou te talanoa foi nale ma tatou vaavaai, a o lo o i ai le feau taua o lo o aumai ai Atatanoa. A, o tasi nei o tagata na latou kiliva le tala sese i le atunuu ma faaseseina le atunuu. A, ia te au lava ia, ua fai lava sina tamai e tatau a le vaega ia e faia le amio lea, ma kiliva ia tala sese i le atunuu, e i ai le taimi e tumu ai le fua, a, ua lava. O lea ua latou faia pea, ua safa le atunuu ona o latou ma latou tala pepelo. A, lea la ua vaai nei, e le na o le susuga ia Laauli a, a Tatanoa le Tesa, e le na o le FAST lea e tulai mai i totonu, ma tagata ia latou te faia le galuega lea o le media. A, lea la ua tatou vaavaai nei, ua faitio le isi vaega lea i Amerika i le Tamaitai Palemia. Ia ua faitio mai foi le media lea a Niu Sila i le Tamaitai Palemia. Ia, a ua le toe sau foi le Tamaitai Palemia i ai, ona o le a? O le galuega pepelo ia lea e fai e tagata nei. O latou galuega la ia e faia, lea la ua silasila ai le atunuu. Ua vaavaai lelei ai le atunuu ma malamalama le atunuu i le mea lea e tupu ia Samoa. E le gata i le faaletonu mai o le Susuga ia Laauli ma le Vaega Faaupufai a le FASA, a o le faaletonu o tagata o lo o molia le feau i le atunuu. Mea lea na ou te le taitai au faapea ou te, ou te, ou te, ou te vaivai e faamatala la mea nei. O lea la ua safa le atunuu. O ai e tuuaia? E tuuaia Laauli. Aua le tuuaia toatasi ia Laauli. O outou ia, o lima ma vae ia o Laauli e avatu ai tala sese i fafo. Le, le uiga la o lau faamatalaga Tanoa, a uma le, le faamasinoga lea a Samuelu, e ao lava i leoleo ona avatu uma le auvaega faasalalau ia, lea na latou talaia tala pepelo nei. O le mea lena lea e safa ai le atunuu. E le faapea e tuaia na o Laauli. O latou uma lava nei lea na auau faatasi, le a le mea lea ua tupu nei? Lea ua faitio le Tamaitai Palemia. O le a le sese o le Tamaitai Palemia na fai la te i o faitio foi i ai, ae le faitio ia Laauli? Lona uiga, o tagata nei na faaleaga le atunuu. Ia lea la ua tulai mai le Tamaitai Palemia, toe pau lava le mea lea e tatalo lea e faatali e le atunuu, le taimi e fai mai le faaiuga a le Tamaitai Palemia i lau vaega uma ia, aemaise lava le au faasalalau lea. Lea la ua tatou vaai ai i le isi alii faasalalau lea ua matua alu ma le atoa o le Tamaitai Palemia, ua lalaga mai fai ae leai lava ma se tala fia mea o faia. Aisea? O la e tilotilo le Tamaitai Palemia i le tele o le faafitauli lea ua tupu. Mafua atu i tagata nei, ona o lima ma vae ia o le fasa leaga lea ua tatou i ai i le taimi nei, o Laauli ma le latou vaega. Pei ua lea ua tulai mai i le taimi nei, e i ai lava auala e tatau ona tatou taumafai ae talanoa e kiu ai le faafitauli lea ua tulai mai i le tatou atunuu. E i ai lava le auala. Pei ona fesili faafia le Afioga i le Taitai Sili, e tasi lava le auala na fai mai le Afioga i le Taitai Sili, Toleafoa, tasi lava le auala. O le toe aumai e le Faigamalo i totonu, toe faatulaga uma mea uma nei. Pei o le tali atu lena i le mea lea, lea, lea ua avatu ai lau mataupu lea, i le tele o le au tusitala ua i ai i le taimi lenei ae talanoa. Ia, ae ou te iloa ou te vaai atu lena foi e te pisi oe ia. Ou te iloa foi la, faafetai foi mo le avanoa, tuu atu lenei avanoa e te faatofa mai i le mamalu o le atunuu, ia leaga lea foi sa i le falemai ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai lava lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Aeanuu i si taimi puupuu lea ua tatou mafuta ai, ia, i le tulaga foi o mataupu ua i ai. Lipoti ia na sau a le fale, a le falemai, ia, lea o lo o i ai le auaunaga foi lea a le a foi a le falemai. Lea foi o lo o faaaogaina e aso uma lava pe a ma le 10, 10 ia, ia, ia tagata e ave i le falemai foi lea i le tulaga o lo o i ai, a, ma le latou auaunaga lea na taua mai i le lipoti a le falemai e pei ona i ai i lenei foi vaitau o le, o le, o le soifua. Ia, ae o sina auaunaga lena faatauvaa lava mo le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, ae o le a maua se taimi tatou te feiloai ai i le aso a taeao i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi. Faafetai tele lava mo le faaavanoaina o lo outou taimi, ia e mafai ai foi ona tatou feiloai foi ma talatalanoa i lenei vaega o le, o le, o le taeao. Ia, o le matou tatalo i le Atua ia faapena ona fesoasoani mai ia i fi lavasiga uma lava o le tatou atunuu i aoga, ia e le gata i lea o le tapuaiga a matua, a matutua ma tama o le tatou atunuu ma le fanau aoga, ia faapena ona alofa ia e le Atua ia lenei aso ma ona fuafuaga uma lava. Ia ona tatou toe feiloai ai lea i le aso a taeao, i le lagi e mama ma le soifua maua i lau Afioga Auenuu ma lau Afioga Toleafoa. Faafetai tele lava foi mo lou avanoa i lenei vaega o le taeao. Ia, ae tatou faia o lea i lenei foi aso. Faafetai tele lava mo le avanoa. Ia, manuia foi lou aso ataata noa te sa. Alofa tele atu tatou toe feiloai taeao. Ia, ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ia, faafetai. Faafetai lava. Ia, faasoifua ia e nuu ma Toleafoa. Soifua ia. Ia, na ua outou faafofoga mai Samoa, e taua tele le saunoaga a le ataata noa le sa i le faamutaina o le auaunaga lea o le faataua le ola i Samoa. Ia, o lea lava ua vavala mai lava le lē alolofa o lea ituaiga faigamalo. Mataulia foi le vaiaso lea na tea nei na tatou vaai uma lava i luga o upega tafailagi i le tagi lotulotu foi a se tasi tama ona o lona alo, o lea ua maua mai le ripoti mai Niu Sila i lona toto sa ave e sue i Niu Sila e avatu lona alo i Niu Sila e togafiti ai. E le i talosaga la le tama i se vaalele foi lea taugata e ave ai lona alo. Pau le mea na talosaga i ai le tama, ia ave lona alo i Niu Sila e togafiti ai. Ia, ua le Niu Sila, ua le Initia, ia a lea ua pule, ua, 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 ua foi, ua le faatauaina le ola o sia alu, o sia tamaitiiti. E le iloa po o se Palemia lea e na te toe soosooa galuega a Tuilaepa pei ona i ai lea alo o le atunuu lea ua maliu atu nei, ona o le lē faatauaina o le ola. E faafefea ona maua mai le vaalele taugata e ave ai le faipule, le Minisita lea o le, o le, o le, o le Malo, ae le mafai se avanoa e avatu ai sia tamaitiiti i le, le vaalele foi lea e omai uma ai tagata uma e tau lava ina oo atu i Niu Sila pe oo atu i Initia se i togafiti ai, aua lona soifua ia, ia, ia soifua pea. Ia, Samoa, lau palota e te manuia ai, o lau palota foi e te faaletonu ai. Ia, Talosia foi ia tou maua le agaga pei ona tagi mai ai sia tama. O matou ia i inei i Ausetalia, leai lava ma se mea e popole ai. Ae fai matou ma tagata faigaluega e tuitui atu pea, o lau palota e te manuia ai, o lau palota foi e te, e te oti ai. E moi foi matou te nofo i Ausetalia, ae tiga o matou loto, leaga tou te tagi soo mai te tupe, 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 tupe. E a la na tagi mai, Ua taugata le soifuaga, ua le fetaui ma le ma le aseta ga tou te ola ai. Ia o lau au lea ia tala Toleafoa pe i se mea e toe fia saunoa i ai, a o le a faaiu le tatou polokalame. Ea, e manaia lava le tulaga lena pei foi ona e saunoa ai Nuú, pau lava le mea ia tatou ia lava pea le onosai ma lava pale tatou i ia mea e tutupu mai, e pei foi la o tulaga ia le ia se tasi foi o alo ia pei ona saunoa foi ai Nuú, ia tatou tatalo mo le agaga o si Sa whina si pepe whina le a si atalii o si tamā nei. Le sisi mea e sili ona tāua ia i tātou, tātou te le iloa le finagalo o le Atua. Pau lava le mea o i ai e lagona whina le vaivai o le loto. Pe a ta vaai atu ia e le o tulaga lelei mai. O nei a mea uma Ainuu mafua mai lava i luga o le tatou faigamalo i le le ia ua le lava le tapenaga ia aua sa le tutupu tele nei mea i le vaitaimi o tulai mai le Afioga i le Taitai Sili ma le Faigamalo a le HRPP ia ae ua tulai mai nei i le vaitaimi o le vaega lea o le FASA ia ua tatou iloa le tele o le faaletonu e le faapea e faitio se isi ae ou te talitonu foi ua uma foi ona ou fesiliga Fesili le Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga, ia sa tali manino lava le Taitai Sili. Ia o mea la ia e patino lava i fomai, ia aemaise foi le tatou Kapeneta. Ia e le o iloa la e tatou po o fea lea e sau ai le le opu lea po le mo le mea ua tupu, pe mafua mai o tatou fomai, pe mafua mai po o le tatou Kapeneta. Ia o le mea la lena e le malamalama ai tatou. Pau le mea i ai, ia alofagia e le Atua le Tama, maua pea le lototele Tama, ia ua avea si ou alo ma agelu o le lagi, leai lava se isi mea e alu lava ia i luga o tofiga aua o le a lava mea o tatou e faatuatua i le Atua, ia e toe maua foi, pau lava le mea ia maua le loto onosai. Tulaga pei ona saunoa ai Nu'u, ia o le mea tonu lena la ua tupu. Le isi la mataupu lea i Nu'u e le i uma atu lava lea, o lea ua, ou te iloa o lea ua maea ona ma talatalanoa ma le Afioga i le fetalaiga ia Molioo, mm. Ua tapena e Molioo se tasi foi vaega e o le a ia agai loa, ona talu ai o le faaleagaina o ia, aemaise lava i lona pisinisi, ia e nisi foi o sui faasalalau, se taimi foi ona oo mai lea o le fetalaiga ia Molioo, ia ua uma le tulaga foi ona tau lu'ilu'i a i nuu, ua uma la le lu'i atu, lu'i mai. Lea foi la ua faataunuu le, le tali a le lu'i a Molioo, ia e le faamaoni foi le tatou tusitala lea i, o le susuga ia Asiata lea Pio Vaoliko, ua le faamaoni foi i ona, i ona folafolaga, ia ma ona tulaga foi na folafola mai i luga o lona polokalame. Ia lea la ua tali e Molioo, ia ua leai, ia lea la ua matalanoa ma le afioga i le alii faipisinisi, ia ai lava le agaga o le filemu, ia e tatau loa ia agai loa i le Tulafono. Ia lea la agai ona o le tele o tulaga na tuaia ai Molioo i ia foi au vaega, a, ia lea la ua tapena loa Molioo i luga o le Tulafono, ia tasi lena vaega taua foi nale tatou te tilotilo, e aoga tele ia Ainuu, lea ua tatou vaai i le tele o lau vaega faasalalau ia, le faasalalau ma le faaleagaina o tagata i luga o upega tafailagi, aemaise lava fai o tala ia fatu, a, ia la tatou vaavaai, sa faapea ai omai latou e puipui ma aumai ni mea lelei mo le tatou Malo, ia la ua oo i le tatou Malo faitio ai le vaega nei. Ia lea la ua uma ona faifai le latou leaga i finale i le tagata lautele aemaise le HRPP, ia la ua toe liliu atu i le tatou Malo. Le ala foi lena na manao ai Molioo e ave mea ia e vaemataulia le tatou Malo, tatou uma lava lea tatou te fai Malo i so o tatou atunuu pele o Samoa. Lea la ua tau vaavaai atu nei i le taimi nei, ia ua amata lava ona o tau gimo atu, a, ia ia te au ia, aua tou te gimo, a, aua tou te gimo leaga e fai foi sina ogaoga, Ia, lea foi la ua ta vaai nei fai mai foi ua tuufaatasi uma mili ia mai e sui ia Toleafoa ma le tatou polokalame a i nuu. Ia ua ta fiu e faatali. I la ua uma nei ona omai, a o la ua faasaga e o le Malo. A o mea ia na latou folafola mai, o tagata o le Malo, o la e aumai e sue le tatou polokalame. Ia ua fiu foi e faatali, a, ua faatali faatali atu lava ua toe migi atu i o. Aisea? E le taitai lava faiaina le mea moni ma le upu moni. Tou te fiu e fai na auala, e silasila mai lava ia le Agaga o le Atua, tapena foi le Atua le auala e faafilemu ai outou mafaufau, ma oo i le taimi tatou te mafuta ai i luga o le Tulafono. Pei o le tala lena Ainuu e faauma atu foi lenei pitolaau. Momoli atu foi le faafetai. Malo le saunoa Toleafoa, e moni lava au saunoaga. E leai lava ma se tatou faaleagaina o nei ofisa faasalalau. O latou lava na usu, latou lava na muamua faaleaga mai le tatou, le tatou galuega lea e fai. O le feita ia tatou i le tatou tautala i mea moni ma le faamaoni. Ua a nei la? Fea la le mea ua fai i ai le pepelo le agafai ma le lagolagoina o le pepelo ma le pepelo atili? Na ona toe faamanatu atu lava i au faasalalau ia, e le i tumalo se FAST ona o outou, sese le tou talaiga. Na tumalo le FAST ona o le Faamasino Sili, o le tausoga o Fiame, le mea tonu lava lena. Fai loa ma faamasinoga ia palota laiti, oso atu mata ia o le uo a Fiame, ma latou uma na na latou faafaiainaina le, le faigamalo lea a le HRPP. A o le pasene o tagata na palota mo le HRPP, toeitiiti lava oo i le lagi. O le mea lea, e leai e le i tu ia outou. O outou lava ia e leai se tou paupau, o outou. Ae o mea na o le tou talaiga o tala sese ma tou faia ai fua maua, ia o fea ua fai i ai? O fea le tou tag team lea na fai mai tou te omai e kilini Toleafoa? O fea le tou tag team lea na tou fai mai nei ua green light lea ua oo i ai Toleafoa? Ia o le a la le mea ua oo i le tou green light? O fea mea ua oo i ai? Soia tou te tala pepelo. E le mafai, le mafai ona ta faatoilaloina se mea pepelo, le mea moni Toleafoa. Pau lava le mea e fetaui ma le ma le auvaega ia mai Kiligi au, na o lau makioka lea. Ua lava lau makioka lea e mai e mai i Kiligi, e malie ai lou loto pe a mai Kiligi ia. Ia ma le isi mea, o lea na ou faalogo nei i tala a si au uo sa ma talanoa anapo, na fai ana tusitusiga leaga i le alii la lea lea o le a sue nei e Molioo le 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 TV lea, a, le mea lea e faigaluega ai. O faapea mai e lea ta te o atu, ia e faatali taua. Ia, ou te folafola atu foi la ia te oe lea, a e fia manao e tausi le filemu ma e magumagu i lou ulu, tausi le filemu. Aua e te tago i, aua e te tago i afi, leaga e te toe kalali ai lava i le afi. Ia, o le manatu o outou e leai ni matou aiga i ina i ina i Niu Sila. Ia, a o le tou manatu foi e leai ni matou lima, ia o le tala lena, aua le tago i le afi leaga e kalali ai le afi. Faamolemole lava ua ka faamolemole atu please. I know, o tala na a le tiapolo. O le atunuu e leai lava se isi i Samoa e le o toe malamalama i le Tulafono. O le tagata uma lava i atunuu nei tatou te i ai, e ola i le Tulafono. O tala na a le tiapolo e taumafai e fai ni faamatalaga foi nale, a, ona ua vaai atu le tiapolo, ua matua leaga fai ana ia, a. Ua kiga taliga i le folafola soo mai, folafola soo mai, pegi vale ia e folafola i ai. O le mea la lena e finale i ai, o te le inkalesi i mea faapena, o le atunuu ia ua malamalama. Na o le Samoa valea lava i nuu e tau sona mafaufau faapena, a o le atunuu lava ia, e leai lava ma se atunuu e te fiu e te tagi i le falepuipui, a, ma e te fiu e te tagi finale i ai ina ua toe salamo. Lea ua tatou vaai i le mea ua tupu ia Samuelu. O le a le mea lea ua tupu ia Samuelu? O le a mea ua fetagisi ai le aiga o Samuelu i le mea ua tupu ia Samuelu? Ona o mea nei o tala fatu ma tala e nofo faatupu ai le maseiga o tagata. Lea lava ua tatou vaavaai i le fetagisi o tuafafine o Samuelu i fafo o le faamasinoga ma tautau le le suafa o le tamaitai Palemia. Oso mai se tagata, aua ne i taua fua le Palemia, oso mai uma, o la ua vevesi ai nai aiga, mafua mai la i tala ia e fai e tagata nei. Mea la lea Ainuu, ia, ou te iloa e, ia te au ia, ou te le manao e, ou te talanoa i mataupu nei, leaga ua malamalama le atunuu, ae ou te manao e faalauiloa e tagata nei, mea lea e tutupu mai. Ia, pau lava lena, ia, o le a la le mea e fai i le mea lea ua tupu mai? Na o le mataga ma le maasiasi. Mea la lea, taumamao, mea foi lena e le taitai tautala Toleafoa i le mea lena. Gofie ai le tagata e fai le loto, e alu e tautala i le upu moni a le Alii. Aua e le uma le soifuaga nei, tatou uma e o i luga. Mea la lea, a o se mea foi lena e tau luilui, Ia aua le popole fua ainuu, e le taitai lava toe foi i tua le mafaufau o se isi i na mea. Pau ua uma ona fai atu le tala a Toleafoa, ou te le fefe i se isi. Na o le tasi lava le tagata ou te fefe ai ma ou matau ai, na o le Atua soifua. Ia e pei o le tali atu lena a fena le ainuu ma le faaaloalo tele. Lelei, ia ae Matafua, faamatua inu Purcell, ia alofa tele atu, tatou feiloai foi i Niu Sila pe a o atu, ia ae talitonu Samoa. Mea e te lua amatamea mai ai pe a la alu atu loa. I, ia e manaia foi lava, ua masani foi le mamalu o le atunuu i le amataga o le tatou faatalatalanoaga, e amata mai foi i le agaga o le toe tu ia ona avatu loa lea nai fesili lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, lelei. Ia, e manatua foi e lau susuga fai polokalame. Ia, saunoa ia. E le o taua ni faifeau. Ia, ae fai mai ia, fai mai le isi toeaina, e matou mafutaga tatalo foi ia, e te ova lava sau te lauga i Tusi Paia. Pe ke faamasani, faamasani lava masani. Ia, e pei lava o le mea lena o lea e alu ai taua. Malie lava lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, a tau ane ai lava, ia, faafetai i le Atua. E le toe autalaina ia, ia lotu o le vaiaso. Amata mai i le Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa. O alu lava lotu aemaise lava le tapuaiga lea a Ekalesia Katoliko. Malie lava. O le upu Katoliko e sau mai le gagana eleni Catholic. O le uiga o le upu Catholic i le faa-Peretania Universal, Ekalesia Aoao, e faasino la i ai le upu la lena. O lo i le taimi, taimi lea na pulea ai e Alesana le Sili i le 300 tausaga e le i afio mai, ae le i fanau mai le Mesia. Na tulai mai ai loa le toa tautaua nei. Malie lava. Na avea ma toa faatoa 20 tausaga. Na mafai ona ia faatoilalo atoa ia le lalolagi atoa i na ona po. Ma avea ai ia Eleni ua pulea le lalolagi ona o Alesana le Sili. Malie lava. Ona liliu ai loa lea o gagana uma ua avea ma gagana a le lalolagi e oo i Tusi Paia a ua tusia i le gagana Eleni. Pe toe 50 tausaga ona fanau mai lea o le Mesia ae pulea loa e Kaisara Aukuso le lalolagi. Ona avea loa lea o le gagana faa-Roma o le o le gagana a le lalolagi. Ona tusia uma foi lea o Tusi ma le Tusi Paia i le gagana faa-Roma, gagana lea e faaigoa o le gagana Latina. Ae oo mai loa i le 1500 i le 1600, taimi tonu lea o Matini Luteru. Le pakele lena o Matini Luteru, lea na faavevesia le Ekalesia Aoao. Oo mai loa i le tausaga lena, tulai mai loa fuamaa o Peretania, o se Malo malosi tele lona fuavaa. Na mafai ai ona ia faatoilaloina fuavaa tau a Sepania, Portucale ma isi Malo. Ia ona avea loa lea o Peretania ma atunuu e pulea le lalolagi. Ona avea loa lea o le gagana English ma gagana e tasi e le lalolagi, ona toe tusia foi lea o le Tusi Paia ma tusi uma i le gagana Peretania. Ia lea ua tatou faapeolaina uma atu ai lava i le gagana Peretania. A. I. A. Lea la ua tatou alu uma ai lava i le gagana Peretania, a o le upu lena Ekalesia Aoao i le taimi lenei lea ua faasino i Ekalesia uma a Kerisiano. A. I. Ia, o tusi, o tusi la o le aso, o tusi uma faasino i puapuaga o le tatou Alii. A, le Aso Faraile na maliu ai. I. Ia, e na amata mai le Aso Tofi. Tala foi la lena na amata mai le Aso Tofi ona ona tasoo lotu o le Katoliko. Ma faitau ai la tusi e faitau uma. I. Ia tusi faasino lea i puapuaga a le tatou Alii. Ae manatua foi la, tua atu o le vaiaso lea sa tatou talanoa i le tusi. I. Lea na fetalai ai ia lo tatou Alii, se tasi o ana perofeta. O le a ou faatuina le feagaiga fou. Ona o le feagaiga tuai na ou osia ma Isaraelu. I. Ina ua uma le Paseka mulimuli, le aiga mulimuli lea o le mamoe, ae valivali ia faitotoa i le toto o le tamai mamoe, lea ua fasi ai ai Isaraelu, ina ia maona ma tapena loa mo le savaliga umi lea na o ese mai ai loa mai o i Aikupito. I. Lea la na fai ai lava lea o le o le aso lea tele i totonu o Isaraelu, e faamanatu pea, faamanatu pea lava i tausaga uma ia aso o le Paseka mulimuli. I. Lea la na folafola ai lo tatou Atua, o le a i ai le feagaiga fou, o le a na faatuina, o le feagaiga fou lea, o le a ia faamagaloa ai agasala a Isaraelu, ma ia le toe manatua a latou amioleaga ma o latou faaletonu, ma o le a faamagalo a latou agasala. Lea la na faatino i i e Iesu amata atu i le Aso Tofi. I. Lea na fai ai le Paseka mulimuli, ma liliu ai loa i ina Iesu ia le uaina e avea ma ona toto. Liliu ai foi i ina ma le ma le a foi Falaoa. Ma le falaoa. I. E avea ma ona tino, ma fetalai ai loa le tatou Alii. Faasino lea le uaina ma le ma le falaoa. I. O le uaina ma le ipu lenei o le feagaiga fou. I. Ma e ia faatino e outou uma e manatua ai pea ia ia le aso lenei o le feagaiga fou. I. Lea la e e faatino e le tatou Ekalesia Katoliko ma faaigoa o le Komunio, e faatino e le tatou Ekalesia Metotisi ma le Taiti o le Faamanatuga. I, i. Lea la ua osi ai i le feagaiga amata osi atu ai i, ae faaiu i le maliu o le tatou Alii i le Satauro. Malie Ma o le lava. taimi lava o ana toe upu, foi ia na fai maliu ai loa. A. I. Na agi ai le mafuie pa le faipikili, ona lulu ai lea ma le malumalu, sai ai ma sai ai ma pupuni o le ma pupuni o le malumalu ma le pe mafai kokoa. O le symbol, o le symbol lena, o le faaaliga lena o le feagaiga fou. E le toe avatua ni tamai mamoe e fasi i totonu o le potu paia lea e faaigoa o le Holy of Holy. E na o le ositaulaga e i ai. Ia, ma le ato laau. Ona avatu lea o le mamoe fasi e na e faasinasina le toto o le mamoe i le lalo ifo o le fatafaitaulaga. Faataamilo ai i ina. Lea la ua maliu le tatou Alii, lea tau o le ma faamaligi lona toto mo le faamagaloga o agasala. O le atoaga lena o le feagaiga fou. Malie lava. O tusi uma la ia sa faitau i le Aso Tofi, Aso Valei, le Aso Sa, e faasino uma i puapuaga o le tatou Alii, o le faatinoga lea o le feagaiga fou, lea na folafola e le Atua i lana perofeta i le afe ma afe o tausaga. Malie lava. A o le i fanau mai le tatou Faaola. Ia lea la na faatino uma i faitauga o le Tusi Paia i le aso. I Ekalesia ia o lo o latou faamamaluina le maliu tiga o le tatou Alii i luga o le Koluso, o le Satauro. Mo le silafia, o le aso Toonai i faamaumauga o lo o i ai, na alu ifo ai le taitaiau o lona igoa o Longinus. Na alu ifo lea o le taitaiau i le fale o lo o i ai Malia ma le afifi. Ona fesili atu lea o Malia po o le a le afifi. A o lea foi e laei mai le taitaiau i ona ofu savili. Ona fai mai lea o Longinus, o le taitaiau ia Malia, ua ou sau ma le ulutao lenei. Na ou faalogo o e augani e te fia maua faamanatu ai le mea na tupu. Ae o au o le taitaiau Loma. Ua tele ia tulimanu o le Malo o Loma ua ou asiasi i ai faataitaiau. Ou te tautino atu ia te oe tinā, ou te le i tau i se tagata e pei o lou alo, se tagata amiotonu i totonu o le Malo o Loma. Maimau e, faatoa ou feiloai lea i lau tama, ae ua oo i le taimi ua oti ai. O le ala lena ua ou manatu ai, ou te sau ma le ulutao lenei e te tausia faapelepele. Ia fai atu la le o Malia ia Longinusi, o le a e toe vaai i ai. Ma ia? O le a e toe, o le a e toe vaai i ai. Malie la. A fea, e le o toe umi a e feiloai i ai. Tasi la lea tagata na avea ma soo o Iesu, le Loma lea. Na i ai i le taimi na afio e fai le Agaga Paia, ma le taimi na afio ai Iesu i le lagi, ua mulimuli ai i lo tatou Alii. Ma e toatele le au Roma na liliu i talaiga ia a le tatou Alii. Ia, ua lava na mea mo lenei po. Ae e a foi e se i fai atu si au tala lea. Ia, saunoa ia lau Afioga. Sa ou matamata i taaloga a le tatou au lakapi foi lele o le Moana Pasifika. E vaai atu lava i le faanoanoa o tala a le faiaoga. Ou tilotilo atu i le alu a Fiti, malosi tele lava le au a Fiti. A ou vaai atu ia tatou, se ua le toe maua ni tama totoa. Ua le toe maua ni Samoa e totoa. O le talotalo, se i ia ni Samoa e toa loto. Ou vaai atu, oka, oka. O le a tau au ina maumau atu ai ma le igoa o le Manu Samoa i le, i le, i le igoa na ou faapuupuu i ai. O Moa. Ia, afai faalogologo mai ia e le au. Ia, o lau tala lena e fai i ai, ua ou vaai atu ia te outou. Ia, na o mea mataga, mea na, na o le mama ma le luma i o tagata Samoa. I le tatou manu, i le tatou foi lea Moana Pasifika. Ia, o si au tala puupuu atu lena. E le i umi lava, ae ou tago pe lau TV ou alu o moe. Ou vaai atu ai i le ata le mataga, polo pau, e te i au ua pau le, ka moemoe a pau. Ia pasi mai ma le polo. Pinka, pinka ka foi le le ilogi, le ilogi la kapi. Ia, o nai manatu laiti na, a o lea ua maua le faiaoga. Faasalalau atu foi. O, e toa 13 na na tusi talosaga mai, aofia ai ma papalagi. Shortlist lea e le Komiti Faapitoa mo le Faatalanoaga. Ia, o le tele ia o le manatu foi i se alii o Mapusua. E tele lava le le a foi le avanoa e toe e tatau ai ona toe ona toe tofia. Ia, a o mea uma lava e faalagolago i le faatalanoaga. Ia, o le faafitauli la lena, ua oo mai le afioga foi ia Mapusua, e leai lava ma ni ana tapenaga na fai e tusitusia. E le pei la o isi, e matua tusia lelei a latou polokalame ma faatalanoa. O le tulaga la lena, ua tofia ai ia le alii foi lea o Mahoni. Lea sa avea ma kapiteni o le Manu Samoa i le tauvaga foi a lakapi a le lalolagi na fai i le 2011 i Niu Sila. E pei la o Mahoni lea na e aga lana tusi lea na aumai, matua faitio i ai le matou komiti. Malie lava, mo'i lelei. Le aualii ia na o atu e tapuai ia le au. E aofia ai Schuster, o Harry, lea ua Minisita nei. Ia ma isi. Se faitioga e le talafeagai. Mo'i lelei. Ma le tatau ia Mahonri ona fai. Pei e tuuai i ai le faiaiga. Mo'i lelei. Ia, e le aumaia mea na e, e a foi, e faavae ai afai a e lelei fuafuaga a le faiaoga e aumai. Ia o i ina e, e a foi e faavae ai le faaiuga, ma o lea foi sa i ai i totonu o le team a le vaega lea o le pulega a Mapusua i taaloga ia lalolagi faatoa uma atu nei. Ia, a le tulaga la lena, ia, e laitiiti lava le mea e a foi e sili laitiiti lava ia Mahoni. Ae peiseai o le vaivaiga tele la lena o se alii lea o Mapusua ua faatamala i lana i ana fuafuaga tusitusia e aumai e aloaia i luma o le o le a foi o le o le komiti lea na faia le faatalanoaga. Ia ma o le tulaga la lena ua misi ai, ma o lea ua sui ai nei le ia le faiaoga. Ia, ma o lo o alu tatou i le mea foi lele o faiga pulega lelei. E pei lava o le tatou Malo, a uma loa lau 3 tausaga o le konekarate po o le a lou lelei, ae toe faasalalau lava. Ia, ona taatia foi lea i le faatalanoaga. Ia, e faavae ai lou toe tofia. A o le lelei o le mea lea, e a foi e le faatamala ai le tagata ua tofia, ia ma tu ma tiuvae i le silafia, po o le a lava le lelei, e faasalalau lava ae sau lava ua tofi oe, ia, viia le Atua. Viia le Alii. Malie lava. Ia, o lea la e a foi e alu uma le iuni a tatou, iuni a Ausetalia, iuni a Niu Sila, iuni a Fiti, iuni a Tonga, e faasalalau uma ia avanoa nei, ia ona faatalanoa lea, ia ma faavae ai loa le iuga. E le ese ai la le faiga lea na tatou faia. Mai le faiga lea sa fai foi e isi iuni lakapi. O lea foi fai e le tatou e faigamalo. E tusa po o le a lou lelei ae e toe faasalalau lou avanoa mo foi le avanoa i isi e talosaga ai. Ia, o si news taua lena mo outou foi. I le tulaga lava lea o taaloga o lo o maoae le fiafia i ai o le tatou atunuu. O le taua la o le tofiga o le alii lea o Mahoni, e leaga o le isi tauvaga a le lalolagi lea o le a fai nei, ia o le a fai atu i ina, i fafo ane o le tou ofisa. O le a ou lele atu foi ia i ina ou te matamata ai ia i lou tulaga o au o le o le Taitaifono o mea tau lakapi. Ia pe a oo atu pea maua pea si ou malosi. Malie lava. Ae le taumate foi o lo o talosia tele mai e oulua lou malosi ia maua pea. Ia, ae faapena foi ona ou tatalo mo oulua. Ia faamalumalu aao alofa o le Atua i luga ia te oulua. Ia ma le anoano o upu fetuu o tagata e aumai ia lua polokalame ia e fai. Ia. Faafetai lava. O nai mea la e amata ai le tatou polokalame o taeao, o le aso malolo, ia o le vaiaso fou matou te malaga ai i Tutuila e mataupu foi fuafuaga mamao a le vaega lenei, ia e feiloai ai foi ma o tatou uso i Amerika Samoa, Malie lava. aemaise i latou e palota mai i inei. Ia, ma matou feiloai fiafia ai. Ia, si tamai faamatalaga lena i lenei itula afiafi e faavevela ai le ta talanoaga. Ia po o i ai nisi mataupu o lo o fia aumai. Ia, faafetai. Malo saunoa faatupu lau Afioga Taitaifono Sili o faafofoga le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Se i avatu lava si mea lea i le, o lea ua e taua ia, le Afioga lea ia Mapusua e tele le avanoa e toe apply ai foi aua e tele lava e fiafia ia Mapusua ona o ana uiga faatamalii, ae pei ua avea le faiaina o le lelei o tama taaalo pei ua tautua'i ai le Afioga ia Mapusua. Ae toe maua sana avanoa e toe apply ai foi lau Afioga Taitaifono Sili. Ia ai? Ia le Afioga ia Mapusua lea sa avea ma coach o tatou Manu Samoa muamua. O lea ua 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 uma ona fai le iuga. I. Ae e le aveesea le tulaga foi lele o le o le talanoa ia Mahoni. I. Ia pe mafai ona i ai i totonu o lana Lana vaega. team o le au faufautua. Malie lava. Aua o lea foi sa tofia e mapusua ia Mahoni. I. E avea ma ana management team. Malo. Ia, sa taalo faatasi foi i le tele o taaloga. I. Ia, o le matou komiti, e matou tilotilo lava i itu lelei ma itu faalelelei ona fai ai lea o le faaiuga. I. Ae o le matou, o le fulisia le agaga o fautuaga i se leau e malo ai le atunuu lenei i tauvaga. Ae le o lou nofo ma piki le au o auo ma e masani ma kou aiga o la e taalo. E le maua ai se malo. Mo'i lelei. E tele ina tutupu mea faapena. Mo'i. Ia, ona o lea ua e taua e, o matou lea o le a fai mai ai le isi taaloga 2027, ia e tatau lava ona toatele matou e, o lea e tele nei le support nei ia matou. Ia, a o lea ou te faalogo atu lea o le a koleni tou tama i ina pe leai. O kele ngauaʻi. Kele ngauaʻi ia. I. O le mea e a foi. Ou te le iloa po o le a le mea ua faapea ai le lakapi. I, mo'i lelei. Ae a vaai i le liki, a, tautia le mea na fai e le liki, e tatou tama fanau i ina. E a manatua e ka moe loa i le fua a le atunuu. A. I. Ae sisi le fua a lea e tutu ma tuu lima i lou fatu. Ana e tau atu ai le loto atunuu. Mo'i. Ia, o lou avanoa lea, lea e te tau ai mo lou malo. Malie lava. O le taimi foi lena e, e a foi e tau fai kake laugao ai ia loimata. I. O se avanoa lea i le tagata lena o lona fatu atoa le tautua o le tatou Malo. I. A o le tagata foi lele na o alu atu e sue ai ana tupe ma suesue galuega ai i, e leai se lagona faapena. I. E ituaiga tagata faitogafiti lena e maua ai taaloga ia. I. Na ona maua lava le polo ako le polo. Maua le polo ako. Moi. E musu e le e a foi alu ma le polo i Lavea. Moi. Leaga lea fela Sa matamata ai anapo. Ai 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 e se taumafai e ka moe i luma le polo. I. E na ona maua le piliki, maua fi ako le polo i le isi. Ia, e kiga na na foi. Ia e e le iloa ka alo e tama. A e vaai atu a se sela lau au. Ku le polo mai ka moe moe. I. A o le gofo lea ma ma short kick le polo foi lele faakokoro. I. E ina ia ma lou mafaufau e ka moe atu ia e vaai mai a ua kaukau. I. Ia ia kauau ua leai se isi ka moe a saga kiki soo ai le polo. Ma alu atu e ia le au le polo. I. Ia, o le tasi lena mea, e moku atu lava le isi. A la e tele le pu la ia e alu atu lava sao ai gā alu kakao le polo. Alu kakao le polo. Ia, ae fai lava lenei mea o le o le a foi, ka moe ka moe ma le polo le pasi ae te i a ua kiki kokoro le polo. Ia, kua e leai lava ma se isi o le o le backs o koe lava le magava e kuli loa ai. Ua le agaga lena e e kikia faasolo ai le polo i lalo pe kiki i luga. Ae ka moe atu ia le vaega lea saosao e pue malolo sikoa. A o le mea la lea tatou vaavaai ai. Aua o kiki a faakokolo atu ae vaai atu e kukū ae leai se isi ka moe e kuli loa le polo. Ua sesela. I. Ua sesela. I, ua sesela. Le lava. Lau ia na le inupia, inupia, inupia le mea la e fai. I. Malo, ia, ou te iloa e le uma pea le ta talanoa pea i le lakapi aua atonu e tutupu ai mafaufauga pei ona e saunoa ma maua ai ni toa aua o le taimi nei, ia, o lo o taumafai pea. Ia, e ta te alofa foi i lau taaalo e le faigofie, o lea foi sa e taaalo i le taaloga, ia o sau taaalo foi e le faigofie. Ioe. A lea ou te manatua se mai taalo ai. Ou te fiu e autilo oe mai fua. E alo ka rai E momoe ma le faguvai. Oi, sorry. Ia, a le mea sili o le ka moe le faapea o tūtū po o le mea lea e faitio mai le afioga i le O le mea la e taua. I. ka moʻo i kogo mai le faguvai, toe ka moʻo mai kogo mai le faguvai, a ia tino ao. Malo, malo le sua i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le isi la mea manua lea le ta te le atu i se isi mataupu ae na matou vaai atu pe ua faaee le le fomai o le Tulafono le le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia Fiame, ia a le le Minisite foi $5 lea na tou faavaea, ia ou te talitonu ua faitio le mamalu o le atunuu, a o au la ou te taumafai lava ia e taua o le Ia, a o le a se saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili, faamanuiaga foi i le tofiga fou atonu e fesoasoani ai foi i si o tatou atunuu, lau Afioga i le Taitai Sili? Leai, o le faaaloalo lena a le Iunivesite i le Afioga i le Palemia, o se mea taua. Malie lava. Malie lava. E se itu taua foi lea e ona ai le Palemia e le tatou lava Iunivesite. Tai lava. E se itu taua lena. E leai foi la se mea e soona faitio ai fua nisi. I. O mea e pule ai tatou. I. Ae taua le le faaiuga faamalo foi, ou te faamalo foi i le pulega o le Iunivesite ua ave le faaaloalo i le Tamaitai Palemia. Malie lava. E manatua o le uluai Palemia tamaitai lea ua i ai i totonu o le atunuu. I. Ia, e tele lava le tulaga o lena foi le, le, o na mamalu Malie i le tilotilo mai fafo. Ia, e, ou te manatua foi le tea faiaoga ina ua fai le faiga faapena ia Holyoke. I. A o le taimi tonu lena la ou te i ai i Niu Sila po o le 64 ea, 1964, 65. 64 sa ou i ai i le Kolisi i St Paul. Ia na ou alu ifo loa lea o amata i le 65. Vaitaimi la lena na fai loa le iuga a le a foi a le tatou e i ai le le a foi le Universite na nofo ma confer loa i ia Holyoke le faailoga foi faapea. I. Ua ave i le taitai o le atunuu, lava foi le latou tomai faapolokiki. Ia, a le uiga ia, o, na matua up in arms ia le asosi faiaoga. I. A le makaga ia o lena mea. Ia, a o, a, a o, o le asosi faiaoga, o fai mai ia asosi, a tatou o atu foi e fai se present aloaia se honorary school certificate mo se toeaina o Holyoke. Ia ua o aso lena, a, e tai pei lava foi o tatou. I. Sa leai ni school fee na, na, na maua i ai. I. Ia, a o le mea ia o le tomai faa-upufai o Malo, o le matua maoae. E, e sili atu le tomai faaupufai o Malo a le toeaina e le i alu i se Iunivesite, nai lo le polofesa la e faiaoga i le Iunivesite i mataupu faapolokiki. A, I. O le tulaga foi la lena ou te fautua ai lava i le toatele o sui tua, aua ne i e faapea o lou le iloa galu. I. E ke makamuli e ke sau e avea oe ma faipule. A. Malie lava. E tutusa lenei ia, e sili atu ona tele le tofa mamao a le a le isi matai ua toetoeina a i le tomai faapulega o amio tagata i totonu o le nuu. Nai lo le isi tagata na ave i fafo i le Universite sau ma ma PhD e 3 pe 4 a. I. Ae matua leai o se tofa i mea tau pulega o tagata. E a matua la i totonu o nuu o i le exercise ai le authority le pule a matai. I. Totonu o nuu. A omai foi la e avea ma faipule, o le fesili, o le a tonu lava le mea a faipule e fai? O mea faipule e fai, o lea e deal ma pulega o amio haka. Malie lava. Tagata solitulafono ma tulafono e tatau ona fai ina ia saili ai le filemu. Ia ma fai iuga foi lele ina ia atiae ai le laueleele. Ia e te le tau alu i fafo e tau aoga i se university e te sau ma ni ma ni mea faapena. A o le poto o le toeaina mai totonu o pulega o nuu. E sili mamao atu i le polofesa o a foi o la e aoao i totonu o le university i mea tau pulega Malo. Ae a tupu loa la i ai ma le mea lea le o le faautautaga tatau, ia tele lava le faafitauli. O le tele o isi tagata aoaoina e matua leai lava se faautautaga tatau. Malie lava. Se common sense. Ae se i tuu atu la i toeaiina mai tua e leai e le i pasi ni school C, o le matua mamao, sili mamao atu i lo le tagata e sau ma faailoga tikeri maualuga i fafo. Oi lelei. O le tulaga la lena e faataua i lenei foi Vaega Faaupufai, e tofamamao o lo o i ai i toeaiina o le tatou atunuu. I tulaga, ia, o te talanoa atu lava, si toeaina o Tofilau ma Vaai. Ia, faapea ona o nei toeaiina i aoga maualuluga University i fafo. A o le ituaiga tofa lea sa faafoe ai le Malo, tuu loa i ai ma le malamalama ma le Tusi Paia, ona o le atunuu e faavae i le Atua. Ia, matua maoae lava la le a foi le silafia, aemaise o tele o nei mea pulega Malo, o le ʻauʻau a pulega Malo o le alofa. Moi. O le Tulafono o le alofa e te faia ai mea silisili mo tagata o le atunuu, ae te le faia ni mea silisili mo oe lava. Moi, moi lelei. Ia, e alualu lava la Tulafono uma nei e fai, e toe foi mai lava i le Tulafono sili a le Atua, ia e alofa i le Atua, alofa i lou uso a tagata. Moi. Ma o le feau lena o lo o maua i isi afioga foi a le tatou Alii i faamaumauga a le Ekalesia Aoao e fetalai ai lo tatou Alii, e aga manatua e tagata uma lau faamalamalamaga e afio le Atua i totonu o le tino o le tagata, o le malumalu paia lena o le Atua. Ia, o lona uiga, e leai se mea e tupu ai ni misa. Malie lava. Aua e tau ana e alofa, alofa i le Atua, alofa, ae alofa la, ae na ala ona ona faalautele atu i le isi va, ua 10 ai ia poloaiga. Ona o le tau faamalamalamaga, aua e atamamai tele ia tagata o le lalolagi e toso le mataupu. Ia, ae ia ma taulafi ai tua o isi mafaufauga. A o le mea puupuu ae faigofie, ae alofa i le Atua, alofa i le tagata o le afio ai le Atua. E te le alu foi la faaleaga. Moi lelei. Uso a tagata. E te le alu faatilotilo i lona toalua. Moi lelei. E te le alu fai fua ni tala faatupu. Malie lava. E te le alu ole. Ko papovi lea. Malie lava. Pe a e manatua o tagata la, o la e fio ai le Atua, ua e pelo la le Atua. Malie lava, moi lelei. E la fai mai ai ia ia le tama lea o Paulo, o le tamaitiiti lea o Paulo. E a foi, a ia te oe le alofa, e te gafatia mea uma. Malie lava. O lona uiga, o a lava mea leaga uma, e fai atu tagata ia te oe, a ia te oe le alofa, ea, ua uma pisupo. Moi lelei. E oo i le pisupo la foi kau mai ko. Malo. Ia. Malo, ia, o lea ua faafofoga. E la ua tali atu lena mea. I, lea ua faafofoga foi ia le mamalu o le atunuu. Ia mataulia foi lau Afioga Taitaisilii, o le mea lea e vavao ai foi, ia o lea ua malo, o lea ua uma ona e saunoa, e ese le taua o le faalogologo, ia ma ou te talitonu o le tali sao lena. A o le mea lea matou te manatu ai le toatele, ona o lea e vevesi le tatou atunuu. A o lea foi na sau Laauli folafola mai o lana, o lana faailoga o le apafago ma le solofago ma tulaga faapena. Ia, o lea la e mafaufau, ua fina le lea ua vevesi le tatou atunuu, e i ai foi mea lenei, ae pei ua vave, vave tuu atu le faailoga i le Afioga i le Tamaitai Palemia, a o lea e le i fai sana faaiuga i le Susuga ia Laauli ma mea na i ai. Pei o le manatu lena e lei pei ona ou faamalamalama atu i lau Afioga i le Taitai Sili, ia a o lea ua uma ona e saunoa i lea mataupu. Ou te iloa o le a tatou see. Le. Ia. Tatou see atu, ia, saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. Manatua ia le le tusi foi lele a Tavita. I, i. O lea sau ai le ia upu foi o le poto. There is a season for everything. Mo i lenei. There is a season for everything. A time to eat and a time not to eat. I. The time to work and a time to rest. Malie lava. E i ai lava le taimi o mea uma. E i ai afioga na le Atua lea e momoli mai i upu ia. E i ai lava le tau o mea uma. I. O le tau e te galue ai ma le tau e te malolo ai. A. O le tau e te pese ai ma, ma le tau e te faaūū ai. I. A, e i ai lava le, le taimi o mea uma. I, taimi e ata ai ma le taimi e tangi ai. E, taimi e te ata ai ma le taimi e te faaūū ai. Ia, e faapena la le, ai foi o, o, o tatou te le faatopea foi la le Palemia, ae o i ai lava se taimi ia e, a, I. o fuafua ia, ia, aua e, e le o se mea faigofie le deal ma human problems. A. I, mo i lenei. Ia, te le iloa po o ua talafeagai lena tali. Lea ua, ia, lea ua ova atu i luga ma le. Lea ou te iloa le tali lena e te lua fai mai ai. Na e te lua manao i ai. I. E le, le, le mea malie lava na ou faitau ai. I. Tusi e le tagata lenei igoa ia Mika Kelly. Ia, e tusi mai la i le vaiaso lea. E faapalaki. I. Mai le tusi a Mika Kelly. O le lauga lenei na fia lauga ai ia Laauli. Ioe. I. Ae peitai, ua le mafai ona lauga ai. Lea o le a ou, o le a ou, o le a ou faasalalauina atu. E leaga le tagata e faaletonu o le tagata lenei o Mika. Ae sao lelei. I. O Mika Kelly, o le matua ulavale ulavale i le taimi na aoga ai. Sa matou aoga i le St. Joseph. Ia, na alu atu lava lea i ina i Wellington, Wellington University. Ia ona fai ai lea o ona faailoga. Ia, se tagata foi tusitusi. E le gata ina loloto mea e tusi ai, ae ke fiu e aka i ana, a, a le tagata la lea ua, ua foi, ua filifili e Mika e tusi i ai. Faatau ia le tusi. O le matua ika ia Mika. A, ia, la la e a foi, e sau uma ia mea ia e sau nei. I. Masalo a maua e Laauli ia, ia Mika i se kulimaga. O lona uiga o fa, faloga kaliga le mea fai. Aua e omai uma le aualii e le aoga e tasi. Taoga uma i St. John. I. E aua e silasila la i le St. Joseph. E omai ai tagata lelei ma tagata piko faaletonu. I. Ia, ae uma ngā mea i ngā. I. Ia, e, o a nisi, Hau la i ngā mea o lua ma fo. Ia ua lelei, faafetai lava, o lea foi ua malie foi faalogologo atu ua e saunoa foi i le tulaga lea, ia e faapena ona faafilemu ai le toatele o tagata o faitio. Ia ae pei o le a matou see atu i le tulaga lea. Se i fai lava siu saunoaga e uiga i le mataupu lea o le NPF lau Afioga i le Taitai Sili. Ou te le i fesili atu lava, o lea ua aumai foi i luga, ua aumai foi e pei ou te le iloa po o faamalolo ea le susuga ia Panoa po o le Afioga foi ia Papalii, ae pei o lea ua sau foi Papalii ia aumai uma le tele o isi mau mea, a o lea ua matou te tau fai atu i ai, tuu i le Faamasinoga, tuu i la ua ave e suesue komisi e faapitoa, ae pei ua faaseseina ai le mamalu o le atunuu lau Afioga i le Taitai Sili. O lau lena matau i ai. I. O lea ua faamalolo le tumau ia Taitaifono. Ia. Ae fai le suesuega a le Ofisa o le Tupe. I. Ia, ua saunoa foi le Minisita o le Tupe faatatau i le mataupu. Ae e i ai foi la ma gaoioiga ua fai e le Komiti o Pulega i lou taofi e le talafeagai. Sa tatau ona faatali se i uma le suesuega a le Ofisa o le Tupe. Ia, ona aumai ai lea o se faaiuga, o i ina la a i ai ni faaletonu, ona faatoa fai lea o le latou faaiuga. A lea ou te iloa o le mafuaaga ua sau i luga o le uiga faaletagata. Aua o le faaletonu o le Taitaifono, o le faaletonu foi lena o latou. Aua po o le a le faaletonu o le Taitaifono, ae sa tatau i le Komiti ona piki mea faapena ma taofi. A o le faalavelave, o i tonu lava e talanoa ai i le faaupuga foi lea i le mulimulitai i faiga o pulega lelei ma mulimulitai le rule of law. E lavea loa ni sui o le Komiti i le mea lena, o atoa faaiuga fai. O atoa ai ma le ma le tulaga o le malupuipuia o tupe a le Malo po o tupe a le aufai saofaga o le NPF. E sili atu la ona tautia le mea lea. Aua o le afaina o a foi o tupe a le aufai saofaga, ua afaina ai i latou e ana tupe nei. Ia lea e matau mai, o le Komiti ma le Pulega ma le Taitaifono, na latou faafaigataina ia ona fai ni loans, small loans a tagata faisaofaga. O se mea matautia lena mea. E tatau ona tilotilo latou i auala eseese e fesoasoani ai i le sulufai atu o tagata faisaofaga i o latou mafatiaga. Aua o tupe o tupe a latou. Mo'i lelei. E le fai la se mea popole ai i le totogia, o la e i ai latou saofaga e tua i ai le NPF. O le tulaga la lena, e noatia le ia le Taitaifono ma le aufaigaluega atoa ma le aufono atoa e noatia i lalo o latou e latou tautoga o le faamaoni. Faamaoni o latou tiute e vaavaai meatotino a tagata ia o avatu le latou talitonuga ia i latou. E manatua la e moni o mea tatou te faia. A la e silasila mai le Faamasinoga, Faamasino Sili i le lalolagi. E tietie o latou uma mea ia, mea piopio e fai. Tatou uma, e le na o le vaega lea. Tatou uma. Ia fai o tatou tiute ma le amiotonu. Aua o le iuga e tietie ia i tatou uma ia le ia le faamasinoga tonu a le tatou Alii. Manatua foi le Afioga a le Alii, tatou te le i ola i se isi mea. Mo i O se isi mea. Mo i Tasi lava le mea na tatou ola ai, tatou te ola mo le Alii, tatou te feoti foi mo le Alii. Mo i O a la mea tatou te faia, fai mo le Alii. Mo i lelei. E pau lava le mea tatou ola mai i le lalolagi nei. O le tatou ola mai ia ola e faatino ia ia le finagalo o le Atua. Mo i lelei. O fea o ia le finagalo o le Atua? I. Aua o le mea la e fesili ai tagata. Ae fai le finagalo o le Atua. Fai le finagalo o le Atua. Ae le tau maia ma toe faamalamalama mai po o A le finagalo o le Atua. Le o le komisi suesue. I. Le o le faamasinoga. Ia, finagalo o le Atua. I. O lea ua uma ona kiliva mai ana poloaiga. Mo i lelei. A o le poloaiga silisili, o le alofa. I. O le alofa. Afai la e te vaavaai atu, ua avatu ia, ia, ia mea faigaluega ufa isi, ae taofi mea faigaluega isi. O le matua le alofa lena mea. Mo i lelei. Faiga e folafola, o le a avatu tou seleni. Leai se mea tou toe taufesili mai ai. Pule outou. Mo i lelei. A le la mea ua le faatino ai ngā mea. Le se alofa. I. Le mea ua le faatino ai. Ioe. Afai na e, na e alu aumai ia le Fofoga Fetalai mai Kukuila ma isi. I. Ma le Pule Sili e alu faamatamata le se faatoaga ma e fai, o le tou faatoaga lena. O le matua e le alofa. I. Le, le foi le olegia o, o nei tamalii. A o le faatoaga, o le faatoaga a le Malo. I. O Samoa. Mea la faapena. A le uiga lena na tatou ola mo le Alii. I. Tatou faia mea lelei. Ae le o le tatou faaaoga le suafa o le Alii. E fai ai ni mea piopio. Malie lava. Ia. Malo. Ia, ona o mafua foi na ou toe fesili i le tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili, ona o tala faasalatua lava, ai e toatele ni, ni, ni vaega i totonu o le tatou, i totonu, aemaise la le Vaega Faaupufai lea o le FASA, toatele ai ni latou, ni latou loan tetele. O tala lava na ta te faalogo e le mautinoa, ai po o le mea lena ua alu faapea ai le mataupu a o la e i ai le auala pei ona e saunoa e suesue ai. E, ae ou te iloa o le a taatia ia mo le agai i luma lau Afioga i le Taitai Sili, aoga foi lou faasoa e. Vaai, o mea faapea, o le natura lena o mea. I, i. O le natura lena o mea. Afai na e palota i se isi, e lagolago po o se faigamalo. I. E o atu lava tagata e, a, e le o se mea leaga. Moi. E le o atu pea kulikuli, a po o le a se mea, a o lou tiute la o le faipule e fai, ia faamalamalama i tagata tulaga o le Tulafono. Moi. Ia ma taumafai e fai se mea e, e, a, I. e, e ono tusa pe, pe a foi, pe le maua le mea na sau ai. I. A, e le tagata na sau ia te au. E sau mai Savaii. Ia, ae sau la e manao e fia borrow se tupe mai se faletupe. Ae fia maua sau fesoasoani ua leva. I. O le 12 tausaga talu ai. Ia, na ou suesue lava lea, o le a la mea e fai? O te faiaoga. I. A fea lo toalua? Te faiaoga foi lo toalua. A eseese nuu ma te faiaoga ai. Oh. O le a la le mea na sau ai? O le, o le tama o lou toalua, ua matua mai lava. O lea la e fia alu ai, i o, ae leai se tupe. I. O ai se lua loan, e foi le Malo. O, o le a le tala mai le toeaina? Fai mai e fia vaai le iloa pe, pe o lona mai lava lea. I. I Niu Sila. O, faamata ane e toe ola ai le toeaina. I. Ia, o le mea la lena e le iloa. O. Ia, lelei tele lava te iloa. A le po lou fesoasoani. E fia le pasese na e sau ai mai Savaii i i le pasi e toe alu. Tau mai lea. E fia le pasese na e sau ai le vaa i nei mai koe tau mai. Ma lou pasese mai le i Mulifanua tau mai. Ia, pau lava lau fesoasoani. o lau faia lou pasese koe alu i Savaii. Ia, se o too tua le mea lea. Vai. Lau kia i le ia i vasega. A lea ua sau i se mataupu o te lagona e le talafeagai. Alu nei la foi la lou toalua. Ia o le a le umi alu ai. Tiai foi le ia le aoga a tamaiti. A lea la ua ou fesili atu po o le a le mea alu ai. Ae fai mai se alu se i se i oo i si ona toeaina ua tiga ai. Ou fesili atu pe ola ai pe a. Ia, a lea fai mai e na te le iloa. A le fai ai le toeaina, e iloa toalua. Ua e sau ia te au. Ou te le matua le iloa po o fea le mea a maua ai se se fesoasoani. Pau lava la lau fesoasoani atu, koe alu e, na ua tua lou pasese, koe pasese i Savaii. E te alu e fai le aoga a tamaiti. Lea ua tiai lou tiute e maua atu ai lua tupe e te lua ola ai. Na fai lea e lou toalua, o le fesoasoani tele lava e fai mo lona tama. Aoga nei na fai lea se lua lotu. Koe o taeao fai se lua lotu, o le aoauli fai se lua lotu, koe le afiafi fai se lua lotu, tatalo i le Atua e e a foi e faamanuia i lona tama. A toga le lua mea e mafai ona fai. A lea e alu nei, o toe faaopoopo atu lea o le tala i na ua faalogo. La foi e le isi lua tala ou te le e le e le taitai uma. Na o le mau aitala po o le mea aulua le la mai. Talu ai le le faaaoga o le common sense, le faautautaga tatau. E se fiafia o se tinā. Ua toe maua atu lona pasese na sau ai. O mea la lena e e a foi e fai e matou nei o taitai e 51 o le Palemene. A solo mai le tagata i lona faafitauli, aua le taofia le fautuaga e ave i ai. Malie lava. Fautuaga lelei. Moi. Ia, ona o le toatele o nei seleni 67 miliona i le 70 miliona lea na fai ai le pule a le vaega lea i le faasoasoaga foi o le galuega. Ia, e le ni tamai tupe lau Afioga i le Taitai Sili, le ala foi lena o le vevesi mai le atunuu. E faitau miliona, a o mea ia mai nei tagata e loga e oo i luga se 100,000. E sao lelei le mea lena. O le isi lipoti na avatu, e uma le tausaga e le i oo i se 20 miliona le ia ni nogatupe na fai. Ona e matua suesue lelei le le mea na ave i ai ia tupe. Ia, afai la o le isi nogatupe e ave e faatau ai ni ona fanua i inei, o le matua maoae o lena mea ua fai. Aemaise o la e fia maua maua uma fanua tagata. E moomia ai ni a latou loans a o la e taofi. Mea tonu lava lena. E mea la sa tatau ona fai. Le e tau mai ai i ina le mo mea o uiga soolofai, aua e le mafai ona tatou iloa pe fia sana nai ona lafo a maua atu ai e alu atu i lalo o le kesi. Moi lelei, moi lelei. Mai le ia i latou nei i le seetei i le vave. E ua le alu i le tulaga masani, a ua matua maoae le vave. Le vave. Ko se tele tupe na fai. Le tulaga la lena, e a foi, e matautia ai le mea lea na tupu. Malo, ia pei o le, o le, o le, o le agaga lena o le matou fesili. O nisi mea foi nei o tala faasalatua ai e talatalanoa ai foi ma lau Afioga i le Taitai Sili, aumai ia o le tele, tele, tele aitalafu, aitalafu. Ia, a o afea e iloa ai e le atunuu ia le Tala i le Tupe mai, aua o lea ua oo nei le Tala i le Tupe a tatou lea ua talanoa tonu i le Palemene ma pasia i le 2022, a o afea e matou te iloa ai le tele o tupe o faaaoga le pati lea o le faigamalo a Fiame ma le latou faigamalo lau Afioga i le Taitai Sili, 2023. E pau lava le mea e iloa ai o le uma o le tausaga avatu ia Tala o le Tupe e tilotilo i ai. Ia afai la e 3 tausaga faatoa avatu, ia o lona uiga e umi lava le taimi e oo i le isi faiga palota faatoa avatu. Faatoa aumai. A ua tuai. Ae e amata lava ona e iloa i mea tutupu. Mo sina faamatalaga, o le pepe soo ia o moli i le mea lea ua i ai. Alualu pe, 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 e te iloa ai loa ina ua tele lava le faaletonu o le EPC. Aemaise o lea ua matua manino i talanoaga sa fai 70 miliona tala le tupe sa teuteu mo faalavelave tupu faafuasei. E le alii pule lea na i ai, lea ua avea nei ma faipule. Ia, a lea e na o ni nai masina na oo ai ia le a foi le Minisita lea ia e au sau ua leai se mea. Moi lelei. Ua leai se mea. E oo foi la i mo mea o Fualaau. Sa oka e oka e le pule sa i ai ia ni masini faaleoleo mo Savaii te i ua tulai mai ni faaletonu. Ia e nofo foi lava, nofo foi lava e mamao talu ai nei. Ia masini, masini ia e ola ai le eletise i le suauu. Aua o le mea lea ua i ai, ua taumafai lava aua ne i toe aumai ni suauu. Ae moomia mo mea o masini faaleoleo. Ia le mea la lena lea ua tupu nei. I le tele o le mea lea ua le gata ua uma le tupe tele sa i ai, a o lea ua foliga mai ua aitalafu le EPC i le le totogia o le suauu lea e alu atu i le kamupani lea e vaaia mea tau suauu mai fafo. O i ina la e ua matou vaai atu lava i ata o le mea na tupu foi i le 1982. Matou te omai i totonu ua matua leai ma se tupe a le Malo. Ia ona omai loa la ea i le 82, e la le toe suiga aua e fa suiga o Malo na tutupu i le taimi lena. I totonu o le 12 masina, fa Palemia, fa Faigamalo. I le matua vevesi o le mea na i ai i le 82. Suiga mulimuli la lea na fai, nofo ai loa Tofilau ua sui nei le Palemia, mai ia Vaai Palemia loa Tofilau, tofi loa e Tofilau au. E le Minisita o le Tupe. O i la lea sa ou liliu i ai i le toe faaleleia atoa le tamaoaiga. Malie lava. E ono vaiaso matou malaga ma nisi o ofisa o le tupe, le atinae ma le ia faapea foi le atinae tupe ma le vai fafo. O le o isi la na matou o e aofia ai ia le afioga ia Aiogo Mose lea sa pulea le sa Taitaifono o le PSC tusa ua fa nei tausaga talu ona faamavae. O le susuga ia Leasi Tom Scanlon lea sa avea ma Kovana o le tatou faletupe tutotonu, ia avea foi ma ou tofia ai lea avea ma High Commissioner o Samoa i Wellington. Ia ma le susuga ia Afoa Laai. E a foi lea foi e suafa i le Asiata. Afoa Kolone. Ia matou lea na o e ono vaiaso matou faaugu solo. Alofa. I mo mea o fonotaga round table meetings i o i Suiselani. Ma faauluuluga o Matagaluega uma. Alofa. O i o faalapotopotoga uma e sau ai le fesoasoani. Matou asia foi Canberra i Ausetalia ma Wellington, o lea i ai ia ofisa o Malo. Matou talanoa lea ia toe tatala o latou faitotoa e fesoasoani mai a Samoa. Lea ua uma faataoto i totonu o le Palemene le polokalame atoa mo le toe faaleleia o le tamaoaiga. O le 83 la le matou, e 82 le toe le amata le 79 i le 82 le anoano o faaletonu ia na tutupu i le Malo o Samoa. Mea lea o le soona pule faaletatau o tupe. Mo i lelei. Lea foi la na tupu ai ma le strike pe savali tetee tele a le Malo. Lea na toeitiiti lava 90 9% le aufaigaluega na o ai. A matua afaina uma ai mo mea o a foi o tautua masani o le vai ma le eletise. Ua leai nisi. Ua tiai galuega ae o e savali tetee. Ona ua teena e le Malo i lena taimi le sia latou talosaga mo sina sii ua tele le faaletonu. Ia, a o le taimi foi la na agai le pau lava meaai sa mafai ona maua e tusa mo mea o nai ivi o Pakuamoa. Moi lelei. Pau lava mea na tele, taatele. Mo mea o lapisi foi ia le tatiai. Ia ae o atu ia le aufaipisinisi aumai aua e taugofie. Ia na o le faiga o supo. O le manaia ia o foi o supe poga ivi sa fai e si a matou aiga e mau fiafia ai ai. Ia ua e le masani ai le au maumea i le ice steak, la ku e ice steak. Ia, ae na o le pau lena o nai mea na tuuaia ai le 90 ma ono pasene o le atunuu. Na oti fia ai. Lea la na afua ai suiga tetele ua leai se tupe. Lea la na mafai ona sao mai le HRPP i totonu. Le ala foi lena na ala ai ona faaigoa le pati lenei o le Pati o Aiatatau ua soona fai e le Malo i lena taimi. Ia, e fiu foi la e na ou na amata le le strike lea o la te i totonu o le Malo. Ae uma ane le strike ua ou fafo mai le Malo, ua ou faipule. Na ou talanoa ai lea i lau Minisita. Ou fautuaina lea o le Minisita o le Tupe, sili ona aumai le mataupu. Maua la ma susuga lea ia Kolone Vaai. E sili ona aumai e ia le mataupu lea o le sina pasene lea e talanoa mai ai le aufaigaluega a le Malo e matou te galulue ai i le auala e fai ai sina latou siitaga. Ae fai mai lau Minisita ia Mauu, ua uma ona fai le matou iuga. O le a matou faatasi se i totolo se kolosi o le Samoa fia ailoa kolokolo i tuli ma sesee le manava. Ia, o le tali lena a le Malo i le taimi lena. E tolu ea aso na fai ai le, oi e tolu ea vaiaso na fai ai le tali mai lena. E kapogi loa ma ma sui faatutu o le matou faiga palota a le matou itumalo. E saili se sui e Fatialofa ua ua usufono. Sa avea ma matou sui. Ituaiga la na oso ai loa ma ala ai ona ua omai nei mea faale faaletonu eke. Ala ai ona ua omai i le i le a foi e avea ma faipule ai leai ma sou manao i lenei mea o faipule. Ou te le i manao i ai. A o mea la ia na tutupu na mafua ai ona oo mai le matou toeaina o le itumalo ma fai mai ia te au, ou te malie ia ku lau galuega au loto ou te momoe o le itumalo ua leai se isi. Ae oo ane i le taimi e o le a fai ai le faiga palota, ua atu le Malo o lo o tu i lena taimi faaoso ia ia le isi toeaina o le matou nuu. Ia, o fa ea matou na o. Ae na ou landslide victory i ina i le matou. Na le o ngā masina na ou faipule ai i le 81. Ae toe fai le faiga palota laukele, ou toe sao mai ai foi. Ia, o sauga la na i totonu i le 82. Ae oo ifo le faaiuga o le 82 fesuiaiga o le Malo. Ua ou i totonu o le Kapeneta, ua tofia ai au e Tofilau. O le ala na soifua mai i le taimi lenei nai toeaiina ia sa matou faaaunuua i fafo i le 6 masina, oi le 6 vaiaso. E ave le tala lelei, aua le toe popole lea ua lelei le le a foi ia fuafuaga uma ua taoto ai. O le vave ia o le toe aumai o le credibility, toe maua o le credibility ua toe talitonuina Samoa e atunuu i fafo. Ia, suiga la la na sau ai lava mai le taimi lena i le tele o suiga tetele na fai. Mai lava i se taimi, taimi o Tofilau. Seia oo ina tuumalo Tofilau ae Tofilau ma te sosoo atu. Lea la i ai le tele o nai teuteuga tetele ia tai pei o le mea tele lava lea o le introduction o le universal suffrage. O lona uiga ua tatala le palota ua le na o matai, ae palota foi ma faifeau ma fafine. Tatala ai loa le, ia le tulaga lena e le 91. Le isi mea tele na faatino i lena taimi i le faasologa mai ai o suiga tetele o teuteuga tetele o le Faavae sa fai. Ia, ma aumai ai loa, amata ona aumai vaa tetele e faaleleia le femalagaaiga lea ma Savaii ma Tutuila. Amata mai ai loa ma le toe fausia atoa o le new township i Salelologa, la avea o se aai tele mo le agai atu i le lumanai. Ia faasolosolo mai loa ma isi mataupu e tai pei le faasologa mai lava lea i lou foi taimi. I le mea lea o le suiga o le itu e o ai taavale afi. Mo i lenei. Ina ia faafaigofie ai i tagata ona atiae o latou tuamaota. Ae le gata i lena, o le faata atoa o auala uma i Savaii ma Upolu. Toe koso atu ma le eletise i le tausaga e 1989. Na toe na toso atoa atu ai le ia ia foi ia ia moli ia i kava uma Savaii ma Upolu. Ae sa nei a na o nei a latou i le taulaga. Ia koe sui atoa ma tatou Tulafono i mafai ona maua mo mea o telefoni e ave ai fesootai gofie ai ma tatou tagata i fafo. Malie lava. Mo suiga tetele ia, toe sui ma le mea e tuu ai le le laina foi lea e sui ai taimi ina ia tatou taimi tutusa ma Niu Sila. Sui ma le pasene, 10%. Faafaigofie ai ona palota ia tagata. Le gata i lena, toe faataotoina o le a foi o le faavae tasi tagata, tasi palota, tasi le itumalo. E a foi tasi foi le sui faipule. Lea la na tasui uma ai tulaga la. Ae solo ia le mea o le o le a foi e i ai itumalo tai lua faipule. Moi, moi. E lua faipule ae lua foi palota a le tagata fai palota. Ia, e tele mau teuteuga na fai faalelei atili ai ia tatou atunuu. Malie lava. Ia, aemaise foi o le faatele lea o le malae, faatele loa o le malae vaalele i le tausaga e 75. Le aso 15 o Tesema na tatala ai le malae vaalele. E faatoa mafai ai ona tulou eleele le 747 i inei. Ia se i silasila la i le i le tele o nei mea na fai. Mo i lelei. I lenei taimi umi o le HRPP. Ia e le gata foi o faletetele o le Malo ua taoto nei ua avea ai ia le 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 capital o Samoa ua tai tutusa ma ma ai tele i fafo ua i ai fale faafofoga fale. Malie. E le laitiiti ngā mea na fai. Fai mo le faamapiaina o le tatou aai. Ia ma fuafua ai loa ma le uafu tele e fai i Vaitele. Ia ae tetee foi e le toatele. Ia o le tulaga la lena o le anoano o nei mau mea lelei sa faatino, ae le i faatinoa mo le manuia o le HRPP. Mo Ma faatinoa mo le manuia lautele o le tatou atunuu. Mo i lelei. E oo i mo mea o vaalele tetele sa i ai nei. Ia lea ua matua safa o tatou tagata i le leai o se vaalele e felelei atu ai i fafo. Ia, e aoga uma nei mea na tutupu. Malie lava. E maua ai mafaufauga lelei. Mo i lelei. Ia, o le a foi la le faapea mai o tagata i le taimi lenei ua matua maoae lava le alu i luga o le tau o oloa. Ia, e pau lava le matou tala onosai. E leaga o le mea lea na fulisii ai le atunuu e tofi le vaega, si vaega lea omai e fai foi le latou fiafia. Ia, e ui lava la ina mafatia atu ai tatou i a foi latou faiga faafiafia ia o lo o fai nei. Ia, ae aoga o lea ua tali mai ia le FAST i le mea na manao i ai. Ia, i matou tali atu lena. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga Taitai Sili, ua manaia lava le faafofoga atu foi i le mamalu o le atunuu. Ia, a o si tamā lea na sau lona ata i luga, ia ua maliu si ona atalii, ae sa ua leva ona tau fai fetuunaiga e ave i Initia ma Niu Sila. Ia, taua ai foi sa tau fesoasoani. Ua maua le Talofa e sia tama. Le tulaga lena. O manatua ia le a foi le isi foi case faapena aua e o le mea e lilifa i ai le Kapeneta e faalagolago lava i le lipoti mai a fomai. Aua a sau lava le lipoti a fomai e mafai ona togafiti i fafo, ona ave loa lea. O le mea e popole ai ia fomai, o le latou lava lea fautuaga, i te i ua avatu se mai, ae na o le pau lava le mea e moomia, o le Panadol, o le Panadol. Ia avatu loa la se mai i fafo ae tilotilo foi i ai fomai, e na o le Panadol e moomia, o le matua mataga lena i a tatou fomai. Mo i lelei. E i ai lava la taimi ua aumai ai lipoti a fomai, fai mai fomai e leai se tulaga e mafai ai ona toe faasao le mai, ua ui le mai. Mo i lelei. E sau loa se mea faapena, le mafai loa ona ave se mai, e taofi e Niu Sila. Aua foi e la foi maua le e avatu loa se mai e ave tapa loa i Niu Sila se iuga a le Kapeneta. Ia, e pau la lena o le mea e ono fai, e ono le mafai ona ave se mai. Ae e i ai taimi e ave ai le mai, ona o la e i ai le avanoa. E i ai la le taimi na aumai ai le mai, ae sau ai loa ma le faaupuga o le tama, o le tamaitiiti e matua afaina le ate. A o le tamaitiiti. La i ai le avanoa e ono ola ai. O le tau o le togafitiga e fai Niu Sila, e $800,000 e ono oo i le miliona. Ia, lea la ua tetee mai Niu Sila i le tulaga lena, sau foi la le iuga a fomai, e le e tetee foi latou. Aumai loa le Kapeneta, o lau tala i le Kapeneta, e le faigofie le case lenei, o le a tatou faia. Ae a oo ina fai le case lenei, o le a ou fesili atu ia te outou, po o fea o i ai so outou finagalo. A sau loa e tetee, ona tatou iloa lea, O le tatou iuga lea o le a oti ai tamaiti nei. Malie lava. Ae a sau foi ua talia, o le tatou iuga e ono ola ai. Ae le o sua foi tatou. Ia, o fai atu la, sii mai lima o outou e teena, leai ma se isi. Ou toe fesili atu, sii mai lima o outou a foi e talia, sii ima, sii uma i luga lima o lau Kapeneta. Ia ave loa ma le feau, faaauau loa le taotoga. Avatu loa le paketi i le Palemene, o le tagata muamua na avatu ae fesili, faipule muamua o Su'a Atonio, ia ma le tama lea o ai foi o Agapapa. I le taimi lena i le malolosi o sui nei, i so o se mea e avatu o le o le matua manaia o finagalo o le toalua lena, a leaga e Itu Agai. Ia tau loa misa e faamatala au tafia. Fai atu misa e faatali, o le a ou talia le mataupu lea. Ia ou tu loa i luga faamatala. Na uma faamatala, ou nofo loa i lalo, ou vaai atu, ua pei ua tau solomua le toalua lea, pei ua fetagisi. E leai ma se isi na toe na toe fesili. Ia, a le uiga lena o galuega ia e fai. E a foi e, ae ou te alofa i si i si tamā lea na oti si ona atalii. Malie lava. A le mea ua ou vaai atu i ai ua faatamala le ia fomai. Ua le vave faia le latou a le o le faafitauli tele lena le feagai ma le Malo. O le upu foi lea procrastination, delays, o le tolopo o mea, aemaise foi le faamasinoga. Tolopo ma tolopo ma tolopo, ae le faia le iuga, le iuga e tatau ona fai. O lau faitioga tele lava la lena i le polokalame lea i le taimi lenei, o le tuai ona fai faaiuga i tagata e sili ona tatau ai. Aua o la e tele vave lava iuga e fai i Minisita. Ae o le mea lea e fia vaai ai tagata faafefea le lotele. Ia, e i ai le isi mataupu. Ia, pei o le tali atu lena. Lea ua e tali, a o le matou lava tali o le faatamala o le Kapeneta, aua lea e na tagi lava si tama lea ma, ia, lea le fai foi nisi po o ai e fisi a o ai e faasavali. Ia, ae sa matou, mea lena sa avatu ai le fesili i lau Afioga, ia, a o lea la ua tali mai ona o fomai, ae ou te iloa lava ailoga o fomai. Ou te iloa lava na ave foi le isi fai Minisita ave le vaalele faapitoa. Ia, e le mafai ona ave le mamalu o le atunuu i ni vaalele faapitoa. Pei o le mea lena lau Afioga Taitaifono e faamalulu atu ai. E le ke ua le faamalulu mai. Ia lua manatua o le tele o nei mea e fai e le o fai e tafatafa o le Atua. Malie O le o le fai i lalo nei i le mea e pule ai. Ae manatua foi le tatou talanoaga na fai. I le isi ai. Ua uma nei le le Paseka a Iesu ma ona uso. Na aumai le lea nofonofo e faapasi ai le maola. Ia, e pea ma le itula o nofonofo ma talatalanoa. A faatoa oo ai loa i luga i le faatoaga i Getsemane ma tatalo ai ma faalata ai loa Iesu. Ae fai mai le tala a Iesu i le aualii ia i ana aso, Tou te iloa, o le taimi lenei, ua leai ma se agelu o toe i le lalolagi. Ua samagia uma e lou Tama i le lagi e o aku. E liolio ia ma taofiofi lava se se iuleo e alu atu ia te au i lou tiga ma lou ee, aua o au o le tagata moni, o au o le Atua moni. e matua ou tigaina i mea ia o le a tupu ia te au. Ia, a le tulaga la lena. E lea ua tupu ua pule faasoloatoa Satani i le lalolagi. I le taimi la lenei, i le 3 aso ia la a, o le a faasatauro ai au. E, le mea la ona tupu, o le pisi o Satani e faaosooso tagata i le mafaufau. Mo'i lelei. Ina ua toe tu mai Iesu i isi ona feiloaiga, tatau ai Iesu sa tilotilo mai i le mea lea na i ai i le 3 aso. Tilotilo mai, ua leai ma se isi a o toe talitonu e toe tu mai. Ona soo uma, leai ma se isi. E oo foi ia Lasalo ma Maria Matalena, Matalena ma Mareta. Tagata sa lalata atu ia te au, matua leai ma se isi. O le tele o au soo. La e lalafi i o i Petania i le mea la e i ai Lasalo foi lea na toe faatu e Iesu. Toe pa ua le tagata lea ua matua toilalo ai Satani, ua fiu e faaosooso, talitonu ia e le toe tu mai Iesu o lona tina. Toe a lona tina. A upu o le tatou Alii. Ana se i toilalo foi ma lona tina, e ono cancel, e ono faaleaoga e lou tamā le ia ou tiga ma lau ma le faaolataga na ou faia i le koluse. Ma onu okioki le aoga. Ae talu ai ua fiu ma manumalo ai lou tina ia Satani. Ia o le ala lena o lea ua tumau ai le faaolataga. Malie lava. E le o iloa e tagata o lou tina o le co-redeemer. O le co-redeemer lou tina i aso e 3 ia na ou oti ai. Mea la ia e le o iloa e le toatele. Moi. E pei o le toatele lava ua galo ia latou. O le mea uliuli lea i mata o so o se tagata o lona tina. Malie lava. A o le tele ia o upu leaga e lafo i le tina o Iesu. Mo'i lelei. E le toatele. Foi lele i le galuega o le fai e lenei tina mo tatou. Mo'i lelei. A o le fesili foi la, o fea la sa i ai Iesu? Aua o lea e tau feiloai atu i ai ia Maria Makalena i taeao i kafakafa o le tugamau ave mai Iesu, o te pai mai ia te au te le i oo i lou tama. O lea sa pisi i le tatalaina ma le aveiga i le lagi o le anoano o latou o lea e na maliliu ma faatalitali. Ma o le tagata mulimuli lava na mulimuli alu atu i ai i o le tama o Ioane Papatiso. Aua e tusa e 6 masina na va ia le oti o Ioane ia ma le maliu o Iesu. Ia, ka tau au koe se ka mataupu ae. Ia, ia nei itula lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, ia, ona o le matou fua le, i le 60 miliona lea NPF ia ma si nei ia alolototo ua uma ona soifua. Ia, o le ala foi lena avatu ai le matou fesili, a o lea ua tali lau Afioga. Ia, le avatua le matou fesili mulimuli, faamauina lenei faafetai i luga o upega tafailagi, sii ai le viiga ma le faafetai i le Atua o lo o avanoa, o lo o faapena ona tatou mafuta ai pea ma lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o le matou fesili mulimuli, pe i ai nisi mea o pau i le tatou faatatalanoaga, ia, sina au tala foi aua foi o lea matou te maua tala pei o le vaiaso lea e faataunuu ai foi le malaga foi a le le Pati, aemaise foi lau Afioga i le Taitai Sili e asia foi ia uo ma paaga uma lava o le HRPP, ia o lo o faapena ona papaaao i totonu o Tutuila ma Manua. Lau Afioga i le Taitai Sili, faauma le ta polokalame. Ia, o le, o le matou faamoemoe lena ua leva ona plan mai le matou faamoemoe. E O le faamoemoe matou te fia feiloai atu i o tatou tagata foi ia i le la foi itu o le motu, tatou uso. Ia, auā tapenaga mo le faiga palota o le a alo atu i ai. E le natia o le tele o tatou aiga i nei na matua afaina i talaiga ia na fai. Malie lava. Aua kou te paloka i le ita ia aku i le pa malanga vaega. Kou te paloka loa na kou vaai lea i le koe matua le tupe. Mo i lelei. Ese le mataga o nei mea na fai. Ia, a o tatou tagata foi la, e, e, e a foi pei o tua ia maga o le fia vaai. Malie lava. E le lava le faalogo. A. I. Ia lea la la matou o e talatalanoa i ai ma logo i ai. O le a e maua le matou malosi. A. Malie lava. A. Leaga o aso nei, e, ua i ai le mea igoa foi lele o le AI. Ua e faalogo i le AI? I. Le tekinolosi o le AI. I. O le tekinolosi lena o le AI, o le Artificial Intelligence. I. E mafai ai ona aumai e aufili lou leo, se lauga taufaifai ma ou foliga ae le o oe. A. Mo i lelei. Ioe. O latou. Ma faaleaga ai lea la, e fia vaai tonu mai lava tagata ia. Aua e le mafai ona suia e technology ia ou foliga. Mo i lelei. Ae na foi ua e silasila mai. O ou foliga nei na aumai e le Atua ia te au. Mo i lelei. Lea e a tilotilo mai tagata mai o ke maka, ke makape. Ia faiga o au e makape ai taimi. Le te matapepe, i. I foliga matape na aumai e le Atua ia te au. Ia e tele la le au makapepe. I. E mafai ona aveane e le aualii ia ona faaaoga lea mai e le o ko le atu lea e tautala mai. I. E leai, ia lea la la a tilotilo mai ia ia e foi e lagolago. Le uma atu atu ia leai maua si malosi. I, mo i lelei. A uma i nei, ia ona matou atu lea i Niu Sila, ia po o le faaiuga o le tausaga matou te asiasi atu ai i le matagofie o lou ofisa i ina. Ia ma tatou feiloai ai foi i ina. A faapea foi e te afio ane i Aukilani, ia tasi lena avanoa, ae matou te o atu lava i Ausetalia i le faaiuga o le tausaga. Faafetai lava. Pei la o le agaga lena e o atu ai e feiloai ma ma talanoa atu foi i o tatou supporters e i se latou fesoasoani e mafai ona fai e aua le tatou alofaiva i le faiga palota. Malie lava. E matou te le folafolaina ni mea matou te iloa e e le mafai ona fai. Malie lava. E matou te le folafola ni mea pei o le vaega lea. So o se mea i le lalolagi lenei ua folafola. Ia lea la ua folafola folafola, o lea ua toe tigaaigai. Ua tuli loa e tagata, a ua le iloa tali. Ae leaga o tagata e matua talegia le mea lea o le a foi o le Folafola. O le tau faavalea. Ua talegia le mea lea o le tau faavalea. O le pau lava lena o le o le mea o lo o e, e le e le oa ai le vaega lenei. O le o le leai o tagata tau faavalea. I, mo i lelei. A le tulaga la la pei o le tali atu lena i le matou faamoemoe. Ia, e i le faamoemoe o lo o faafogafoga mai foi ia o tatou uso i i le la itu o le motu, ia, na o le pau lava lena o si a matou mea e fai. Ia ma e toatele lava le, ia le vaega lea o le a o le lata mai. I. E ui lava ina matua maoae le taugata pasese, a. Talofa e. E oo mai i le afe pe a ia le pasese le alu ma toe foi mai, pe a tuufaatasi ai ma isi mea ia e o au tapenaga i sau malaga ma le mea e te nofo ai. I. E matautia nei mea ua tutupu i le tatou atunuu. Ia, ae tatou tuu i le Atua e, ia, o le Atua e aumai ai le toomaga o mea uma. Malie lava. Ae, a, talu ai o lea ua ua tatou oo mai i le faaiuga, i le fesili faaiu, o le faatolu ai lea ua fai au fesili faaiu. Ia, e momoli atu ai faamalo i lenei itula afiafi. Ua le uma le fia talanoa, a o le faalavelave ua matua to lava timuga i le taimi lenei. Ua tatau foi ona ou alu e pulupulu lou tiaafu ma moe. Ia, ae manuia tele lenei itula afiafi. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Ia. Soifua ia. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili, malo lava le faafogafoga mai le mamalu o le atunuu. E i ai le faafesili lea na faapea mai e fesili atu i le Afioga i le Taitai Sili pe faaauau pea le poloketi miliona pe a toe tu mai. Aua o Samoa o le tupe lava, ia, o, e le i faaleoina le fesili a o lau au ia tali, ia o le a faaauau e leai ni miliona. O lea o le a uma lava le tausaga lea e tasi le miliona lea ua faataunuu i isi, lea sa auauai i ai le miliona i isi itumalo, a o la lava e le i atoa isi itumalo. Leai ni tupe e faataunuu ai na mea. Na o mo mea o, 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 Na o faigamalo e ua leaga mafaufau ma fia tulai mai e fai e fia faoa le Malo na te faia folafolaga faapena e le mafai faatino. Talia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 42, 0404 118 42.